Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan wa syukran lillah. Salatan wa salaman daiman ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Al-mu'azzam isma wa ma'na indallah wal muttaqin. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Hadirin mi dan ayah, kaum muslimin sidang pendengar dakwah yang berbahagia. Marilah saban sari geutanyoe ucapkan puji syukur geutanyoe kepada Allah Subhanahu wa Taala, di mana nibak malam nyoe Allah mantong neubri kesempatan yang luar biasa dan kesehatan yang maksimal kepada geutanyoe bersama. Di ateueh nyan mandum beutingat geutanyoe bahwa nikmat nyang neubri lé Allah bék sampai sia-sia, bék sampai salah tapergunakan. Dikarenakan kesempatan itu hanya datang satu kali. Sigoe sagai neubri kesempatan lé Allah untuk taudeb di ateueh rhueng donya nyang fana nyoe. Demikian kesehatan, kesehatan juga sigoe neubri lé Allah. Apabila dalam kesempatan yang luar biasa, kesehatan yang cukup maksimal, salah geutanyoe pergunakan, maka nantinya penyesalanlah yang terucap lewat lisan geutanyoe bersama. Maka, taingat, tarenung kembali, mi dan ayah yang berhadir. Sebenarnya untuk apa kita diciptakan? Apa fungsi kehidupan geutanyoe dan ke mana tujuan geutanyoe? Atra nyoe mi meutuwah, bék cuma nyang na tajeuet peugah soe nyang peujeuet geutanyoe, Allah. Sementara watée tatanyong soe Allah, hana tateusoe. Demikian kejadian takalon dalam kehidupan Nabi Allah Ibrahim alaihi salam. Nabi Allah Ibrahim manyak-manyak droeneuh nyan ka neutanyong bak ureuëng syik neuh, "Soe Tuhan geutanyoe? Dari pane asai geutanyoe?" Maka ureuëng syik lôn, nyoe kheueh peureulée peubeukalan ilmu peungeutahuan agama, supaya keutika itanyong lé aneuëk beujeuet tajaweueb, pane asal geutanyoe, soe peujeuet geutanyoe, peue tujuan neupeuudeb geutanyoe di ateueh rhueng donya nyoe. Nyan beujeuet tajaweueb. Maka ureuëng syik lôn tanpa dibeukali oleh ilmu peungeutahuan agama, nyoe dak beurangkaban hanjeuet tajaweueb. Agamalah tuntutan atau tuntunan geutanyoe umat Islam supaya na perbekalan dalam kehidupan, supaya mendapatkan keselamatan baik udeb lam donya sampoe u nanggroe akhirat kelak. Bacut nikmat Allah nyang geutanyoe sia-siakan, maka han akan trok nikmat tersebut untuk yang kedua kali. Apapun. Maka alhamdulillah, mudah-mudahan di kesempatan kali nyoe sedikit geutanyoe mengingat kembali, istimewa that tameudoa tameulakée bak Allah. Mudah-mudahan geutanyoe nyang berhadir bak malam nyoe beuneubukakan pintu hati oleh Allah. Demikian penyampaian-penyampaian yang mengandung hasanah di dalamnya, beu Allah play dan Allah peuteutab dalam hati pendengar bak malam nyoe, beujeuet keu saboh bahan renungan dan tingkatkan pengamalan dalam kehidupan yang insya Allah berguna di nanggroe akhirat kelak. Amin ya Allah. Salawat ma'assalam sama-sama pula geutanyoe kirimkan kepada sidroe aneuëk manusia yang dikhususkan oleh Allah, diberikan kemuliaan dunia wal akhirah, adalah sosok manusia yang dinanti-nantikan oleh seluruh penduduk langit dan penduduk bumi. Apapun itu, semuanya menantikan kehadiran beliau. Kenapa? Karena hadirnya beliau itu yang merupakan "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Neupeulahé manusia pilihan itu yang menjadi kekasih Allah, mendatangkan rahmat bagi sekalian alam dan menjadi pelita bagi kehidupan manusia pada umumnya, maka patut dan wajar geutanyoe selaku umat droeneuh nyan antusias kecintaan kita untuk memeriahkan, mengingat kembali hari kelahirannya, dan tapeugét acara, tatem kurban harta, kurban péng, pikiran, tenaga, wajar, wajar. Geutanyoe menginginkan syafaat beliau nantinya di yaumil qiyamah. Geutanyoe merindukan sosok yang begitu mencintai umatnya. Inilah sosok yang begitu mulia, Habibina wa Syafi'ina wa Dzukhrina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabe tameulakée mi bak Allah. Seraya geutanyoe meulakée pun tidak pernah luput daripada ingatan, juga gerak lidah manusia untuk kayém tameuseulaweuet kepada Nabi geutanyoe yang mulia. Maka mi di mana pun geutanyoe berada, leubeh-leubeh ban lheueh geutanyoe peukheun kesibukan dalam tapeugét khanduri, geutanyoe persembahkan itu ikhlas untuk merayakan uroe lahé Nabi yang geutanyoe cintai. Maka kepada umi lôn, droeneuh nyang bak bagian dapu, bagian magun, teungoh neublender kuah, alat neutagun kuah, nyoe basahi lidah dengan berselawat kepada beliau, supaya mengandung akan makna kinerja yang geutanyoe kerjakan itu nantinya tidak sia-sia. Di yaumil qiyamah eunteuk akan neuseutôt geutanyoe lé Nabi mi. Yakinlah, demikian pengorbanan geutanyoe di alam dunia, nantinya Rasulullah pun akan berkorban untuk umatnya. Neuusahakan supaya umatnya tidak terpeleset ke dalam nerakanya Allah Subhanahu wa Taala. Maka malam nyoe mi tacok keu beureukat acara malam nyoe, tameuseulaweuet tiga sapo keu Nabi, jeuet meunan mi. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Alhamdulillah, umi, setiap salawat yang terucap lewat lisan geutanyoe, nyan na sidroe malaikat neujak peutrok mi, neujak peutrok bak Nabi. Dan nantinya nama kita dan nama orang tua kita itu disebut-sebut oleh Nabi yang mulia. Maka wajar, eunteuk di yaumil qiyamah hana payah tapeugah. Watée trok cahaya Nabi di blang padang mahsyar yang kita nanti-nantikan, hana payah tatunyok jaroe, "Nyoe kamoe, ya Rasulullah, dari Meunasah Nibong," hana payah. Ha? Neuturi lé Nabi, akan terpancar cahaya daripada Rasulullah bak tuboh umat neuh. Maka akan neuturi lé Nabi geutanyoe teuh nyang kayém meuseulaweuet keu lôn masa lam donya. Mi nyang meutuah nyang berbahagia. Perjuangan Nabi dalam menyampaikan dakwah itu luar biasa. Hai dakwah geutanyoe uroe nyoe kan ka mangat. Paléng-paléng geutelepon lé panitia. Teungku, tanggai pulen na kosong, na kamoe dari Meunasah Nibong peusangan Aneuk lakée teungku simalam ceuramah, gét, insya Allah ka meupeugét tanggai. Tinggai tapreh watée beurangkat, kan? Nyan panitia sibuk kon lé teungku, cukup sibuk. 5 minét sigoe geutelepon. Eh? Ilôn hana meuteumé meuéh pih, barô taéh kring tu api. Gurée ka neubeurangkat. Kali tapeugah nyoe ka lam peurjalanan. Gurée hana ka trok, pane trok gohlom tajak pih. Eh? Tapi meunoe cit kan, saya salut kepada panitia karena merasa bertanggung jawab di atas tugas yang diembankan oleh masyarakat. Mantap. Mantap. Panitia mantap that. Bunoe bak jalan 18 goe geubel hana lôn beuet lé. Alhamdulillah. Umi, idroeneuh hana peurunoe khém-khém neueu pendakwah Meulayu. Gohlom taék ka ikhém ureuëng, kiban lé ureuëng inoe, geuh han taeu ureuëng pih. Kon teungku laén droeneuh bak gamba laén hi, nyang ék keunan laén goe. Nyan ék tapeutupat. Karena ideh lagak bacut, inan sering muboh beudak siang malam ka lagak. Ya kan? Ai beudak siang malam meuteumé boh, nyoe musém dakwah geuh nyoe peue mubeudak siang malam meutaéh han tateumé. Maka itanyong lé gob, "Teungku, neumiet padum boh ka teungku?" "Lhée." "Mah hana tamah lé." "Pajan tateumé tamah ka dua jak-jak?" Ya kan? Ai ka tamaklum sajalah. Ureuëng syiek meutuah nyang berbahagia. Maka teuingat keu Nabi mi, meuseulaweuet keu Nabi. Meunyoe cinta keu Nabi umi meutuah nyang berbahagia, maka cintailah para alim ulama. Dan tameudoa tameulakée bak Allah, "Ya Allah, neupeulindong ulama kamoe, bil khusus ulama Aceh. Berikan perlindungan khusus, berikan, peue kheun, beupanyang umu, keberkahan umu, dan beuseuhat sabe, beusabe dalam kesehatan dan kekuatan kepada alim ulama Aceh." Ya, umumnya kepada ulama nyang na bansigom bumoe Allah Subhanahu Wa Taala. Karena mencintai ulama mi sama kita mencintai Rasulullah. Kita mencintai Rasulullah berarti kita mencintai Allah. Mencintai Allah, insya Allah dakhalal jannah. Ha, tameulakée bak Allah. Maka takzim kemuliaan terutama sekali kepada gurée-gurée kamoe, baik yang terus berjuang di medan dakwah ataupun di balai pengajian untuk mengajarkan anak-anak generasi Aceh, ya, umumnya, khususnya yang na di wilayah geutanyoe, di seputaran Peusangan Matang. Tameulakée bak Allah, gurée-gurée geutanyoe beuistiqamah dalam menjalankan roda ta'lim wa muta'allim, roda belajar mengajar dalam dayah. Jangan pernah bosan, umi meutuah, ya. Terus kita tingkatkan, anak-anak tempatkan di balai-balai pengajian. Mumpung gurée-gurée geutanyoe gohlom merasa bosan, dan tameulakée bék bosan, karena emang tugas geutanyoe tajak beuet untuk mengembangkan akan ilmu pengetahuan agama, beutrok bak rata pelosok penjuru, seluruh penjuru bumi Aceh yang kita cintai. Amin. Selanjutnya, takzim kemuliaan kepada gurée geutanyoe yang memegang tampuk pimpinan keagamaan tingkat gampông geutanyoe, yang mulia Teungku Imum. Demikian yang kita muliakan, yang memegang tampuk pemerintahan tingkat gampông, Bapak Geuchik yang kita muliakan, juga keluarganya. Tameulakée bak Allah, Teungku Imum, Bapak Geuchik, beuneubri kesabaran yang luar biasa oleh Allah Subhanahu Wa Taala, di mana dalam menjalankan roda pemerintahan atau jabatan mereka itu sering menghadapi akan riuk pikuk permasalahan yang na dalam desa. Mudah-mudahan mereka diberikan kesabaran oleh Allah. Karena macam peugeuteueng masyarakat mandum keunan bak ulée, imum dan geuchik. Ya, maka sabe tameudoa, bék mita-mita masalah ngon perangkat desa, bék mita masalah. Tanyoe masyarakat meunyoe terdapat kekurangan kadang dalam kinerja mereka, datangi, tanyakan kepada mereka, "Nyoe pakon meunoe, Teungku? Watée kamoe kalon sang ka kon meunoe keu sang?" Tanyakan. Jadi tidak menimbulkan akan perpecahan. Bék peutimoh permusuhan yang baru. Atra nyang ka na nyoe dak jeuet taleurai, kita hilangkan. Bék na lé. Supaya akan terbentuk kembali rasa persatuan dan kesatuan bangsa yang mulia nyoe. Istimewa bak malam nyoe lôn tuan ucapkan terima kasih dan kita acungkan jempol, kita berikan apresiasi yang luar biasa kepada para pemuda. Para pemuda luar biasa nyoe. Pemuda gampông Meunasah Nibong patut kita acungkan jempol, luar biasa. Lôn salut mi, Bunoe ban trok lôn mi watée Isya, lôn kalon di meunasah aneuk muda punoh i meulasah. Luar biasa. Punoh i meulasah aneuk muda watée seumayang bunoe, seumayang Isya, sampai trok u luwa idong, hai dong-dong roi. Nyoe keukompakan nyang ka neubeuntuk hai para pemuda, luar biasa. Brat hék, hék that tapeugét acara bak lapangan keutimbang tapeugét acara lam meunasah. Ha? Luwah payah tabangun tenda, peunak-peunik tapeugét macam nyoe kan hék mandum nyoe. Bahkan na nyang peugét tenda teungoh cok uroe teungku, han lheueh-lheueh tenda, seuseuem bayang luho tinggai, nyang keudum hebat. Luar biasa. Nyoe maksud lôn keukompakan nyoe dijaga bukan hanya sampai selesai acara dakwah, kon. Lheueh dakwah nyoe aneuk muda beumeutang bersatu lewat koordinir ketua pemuda, itu terus diarahkan. Para pemuda neuarahkan kepada jalan keagamaan. Contoh, masjid ya, Jumat singoh, aneuk muda beuleubeh ramé bak masjid. Kiban cara sigoe-goe kan neupeukeujot imum syik. Eh? Beuteukeujot imum syik. Pane aneuk muda lé nyoe? Keu nyoe aneuk muda meunasah nibung. Mantong beureukon kah? Ka nyoe hana lé beureukon, nyoe uroe nyoe jinoe. Berarti kali peugah dakwah awak nyoe ka beurubah lah. Aneuk muda ka bersatu nyoe untuk menegakkan amar ma'ruf nahi mungkar dan mereka mengedepankan jiwa dan diri mereka untuk agama Allah Subhanahu Wa Taala. Nyoe ka mulai peuramé tempat-tempat agama. Nah, keuneuk teuh support jantong imum syik. Pajan ka awak nyoe? Ya, kan pasti meunan kan? Neupeugét tiga adun meutuwah. Ya, bersatunya kita itu bukan untuk peugét piasan, untuk tapeuudép syiar-syiar agama Allah Subhanahu Wa Taala. Itu yang utama. Karena nantinya para pemuda itu menjadi tonggak utama keberhasilan atau pembangunan gampông-gampông geutanyoe ureuëng syik lôn. Ya, nyan dijaga. Lheueh dakwah, demikian teuh persatuan nyoe neupertahankan beumeureumpok ngon maulid yang akan datang, insya Allah. Beumeutang na kokoh persatuan nyoe. Neujaga beugét syedara lôn. Istimewa takzim kepada seluruh hadirin, mi dan ayah yang berhadir. Mudah-mudahan kedatangan geutanyoe bak malam nyoe, setiap ayunan langkah, ya, yang kita langkahkan dari rumoh bunoe, itu diberikan hikmah, rahmah dan taufik oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sehingga trok geutanyoe keunoe mi, beugalak tadeungoe syarahan-syarahan agama. Watée tadeungoe syarahan agama, beugalak. Karena hana meumakna tadeungoe eunteuk, iteubiet, itamong punyueng uneuen, iteubuet punyueng wie. Karena teuingat lôn tuan, yaitu kisah Imam Hasan Al-Basri, ya, rahimahullahu taala. Imam Hasan Al-Basri mi suatu ketika melintas dari pemakaman kuburan umum, neukalon lé Imam Hasan Al-Basri, na sidroe syekh neumat tungkat, seukrop bak jaroe. Neukalon dari keujauhan, syekh bunoe teungoh geukueh kuburan nyang ka lheueh na manyét. Geukueh ubé raya, lagée kulam geukueh. Maka menjadi pusat perhatian oleh Imam Hasan Al-Basri. Maka neupeutoe teuk lé Imam Hasan, sampai trok u dalam keudeh geukueh. Geunonton lé Imam Hasan Al-Basri. Peue teuma geupeulaku. Ternyata umi dan ayah, oleh syekh bunoe geupeusapat lah tangkurak-tangkurak manusia nyang ka brok, nyang ka jeuet keu tangkurak, geupeusapat. Watée geupeusapat nyan geucok saboh-saboh, ngon tungkat nyan geuculok dalam punyueng. Geuculok lam punyueng, tumboh blah noe. Neucok tangkurak nyan neupeupo keudeh. Neucok tangkurak laén. Neuculok lom tungkat. Hai tamong, sikan, hana meutamong pih inong meutheun. Neucok tangkurak neupeupo lom. Saboh teuk neucok lom tangkurak nyan, neuculok ngon tungkat, itamong sikhan. Sikhan itamong meutheun bak utak. Maka neupeumeukleh keunoe, neugusuk, neupeumulia abéh, neubalot lom ngon ija, neuseumiyueb. Itanyong lé Imam Hasan Al-Basri, "Apa gerangan? Peue teuma maksud nyoe lé?" Maka neujelaskan lé Syekh bunoe, tangkurak nyang peurtama, watée lôn culok tungkat tumboh blah deh. Nyan hana pat pakék nyan. Kiban phom, nyoe kheueh tipe manusia lam donya, Nyang ideungoe-ideungoe agama. Dakwah ideungoe, ceuramah ideungoe, khutubah ideungoe, pengajian majelis taklim ideungoe, tapi seubatas ideungoe, itamong punyueng uneuen, iteubiet punyueng wie, hana manfaat bagi jih, maka sampai trok bak jeuet keu tuleueng, hana pat pakèk nyoe, hina nyoe tangkurak nyoe, geuböh. Meuasék-asék ulèe Imam Hasan Al-Basri. Geuteu'oh tanda, trok bak tangkurak geuteu'oh tanda mi. Maka, bagaimana dengan tangkorak yang kedua? Tangkorak yang kedua, watèe lôn culok tungkat, hana itamong mubacut, hinoe meutheun. Nyoe pun hana pat pakèk. Nyoe tipe manusia lam donya nyang memang iteupeue na dakwah han ijak. Iteupeue na khutubah Jumat disinan nibi, yaitu pencerahan agama, han item jak. Na pengajian, han item jak. Cit han jeuet deungoe atra bab agama, nyoe model nyoe sampai trok keu tuleueng hana pat pakèk. Boh. Meuasék-asék ulèe Imam Hasan. Kiban nyang keu lhèe? Nyang keu lhèe, lôn culok tungkat nyoe meutheun teuntang utak. Nyoe gèt that mulia ureueng. Asai teupeu uroe nyoe Jumat awai hadir bak masjid. Ha, dia mendengarkan nasihat-nasihat. Demikian di majelis taklim. Beuet malam tetap hadir. Galak kepada ilmu pengetahuan agama. Demikian meunyoe teupeue na dakwah. Walau cuaca ada sedikit mendung, tetap geujak galak geudeungoe ceuramah. Oleh nyan, óh watèe geudeungoe syarahan, yaitu nasihat-nasihat agama, meutheun teuntang utak. Dan item seumiké pengajaran-pengajaran yang dia dengarkan, lalu dia saring. Ipeugötlah pengamalan dalam kehidupan apa yang telah dia dengar. Inilah manusia yang bermanfaat, sampai trok jeuet keu tuleueng mantong na pat pakèk, maka dimuliakan. Nyang meunan neupeugah kisah ureueng syik lôn. Maka mudah-mudahan geutanyoe nyang berhadir, bèklah keu galak-galak tajak mantong, asai ka na keuramé, ka lheueh tajak bloe kacang dua boh ka jeuet tajak woe, bèk meunan. Nyoe neudeungoe mi pulom pidato meulayeue hana treb-treb. Lôn tuan pun dalam keadaan kureueng sehat mi. Terus malam singoh insya Allah di Trienggadeng insya Allah. Desa Peulandok nyoe beuklam, peue? Di Bireuen cit beuklam di peue kheun nyoe, Gampông Cure Barôh. Cure Barôh berarti Tambu, jalan Kubu Lapan. Tapi lôn takjub beuklam ureueng syik lôn. Ubé nyang ka lôn jak pidato, ubé nyang ka lôn jak. Nyang keuhinan beuklam meuteumé keajaiban nyang luar biasa. Watèe taneuk pajoh khanduri teungku, geukheun lé peurangkat gampông, "Gurèe, lagèe biasa, Gurèe." "Oh, insya Allah." Beudôh kamoe ilèe meuseulaweuet lhèe goe trok keu Nabi Muhammad, barô pajoh khanduri. Lôn kalon gampông laén sang gohlom na, gohlom. Ya kan? Laén paléng-paléng kheun lé panitia, "Engku bismillah, engku bismillah, engku bismillah." Hai meunyoe pun dah na tayue kheun bismillah, hai teupeu rangkhom keudroe. Ya kan? Ya pih inan ajaib beuklam. Desa Cure Barôh, nyang teuingat lôn. Ureueng syik nyang berbahagia. Geutanyoe-geutanyoe nyang ka berhadir bak malam nyoe, peureulèe taingat di gami. Taingat-ingat. Kira-kira geutanyoe uroe nyoe tameuudép ka tateusoe soe nyang peujeuet nyoe, ilôn nyan mantong mi, bèk panyang that. Bèk? Kira-kira teuh tameuudép geutanyoe uroe nyoe mi, padum thôn teuh sapo ka geubri umu lé Allah. Droe bak kèe mani gajah. Nyang kon atra gajah, atra lôn. Meunyoe atra kah kupu ku isipak, ha, cok, ipak péng. Hana yum, hana hina. Maka kita perlu membuat kesadaran. Jeuet geutanyoe dari tetesan air mani nyang hina. Jeuet geutanyoe lam kandungan dengan izin Allah. Neupeuudép geutanyoe lé Allah. Lahé ateueh rhueng donya mi, meusiôn beuneung hana taba bak ma teuh, hana. Kita semuanya terlahir telanjang. Nyoe uroe nyoe mi kana pakaian, kana kehidupan, kana pangkat, kana jabatan. Yang kita sombongkan itu apa? Nyang atra droe nyang toh, saboh mantong neutanyoe, nyang atra droe. Maka man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Sibarang kasoe nyang ka itusoe droe, maka akan itusoe Allah. Ummi. Tanyoe uroe nyoe mengaku-mengaku sagai, lôn, lôn turi Allah. Nabi Allah Ibrahim mi. Bèk lé lôn tanyong, soe nan ayah Nabi Ibrahim? Beutajam. Ayah Nabi Ibrahim. Aneuk miet, aneuk miet, aneuk lôn, hai nyak, soe nan yah kah? Soe nan yah keuh? Ijih meunan yah nyang neuteusoe. Yah Nabi Allah Ibrahim, nyoe cikal bakal nantinya dari keturunan Nabi Allah Ibrahim, turun kepada Nabi Allah Ismail, turun kepada Ishak. Enteuk neujaga, enteuk iteubiet dua boh cabeueng kepada Nabi kita yang mulia. Maka nyang peurtama tatanyong ilée, soe nan yah Nabi Ibrahim? Beutajam. Nah, tunyok jaroe. 100 ribée pih jeuet. Aba ureuëng geutanyoe asai péng nunggu barakaban jeuet. Hana pun neulok bak Google, hai, hai. Kubah HP keudeh, hana payah neulok Google. Ai tanyoe dumpu-dumpu tanyong bak nek dinan. Takalon mi meutuwah dari syarahan gurée-gurée geutanyoe, bahkan Ustadz Abdul Somad pun, Ustadz Adi Hidayat itu sempat menyebutkan bahwa ayah Nabi Allah Ibrahim itu Azar, ya. Kita tidak menyalahkan mereka. Kenapa? Karena kitab-kitab le that meutuléh ayah Nabi Ibrahim Azar. Tapi nyang peureulée geutanyoe taiktikeuet, nyoe kon Azar. Ayah Nabi Ibrahim kon Azar, ayah. Kon. Lôn tuan kalon dalam kitab tafsir Jami'ul Bayan, meutuléh sinan, hanjeuet ayah Nabi seorang pembuat patung berhala, hanjeuet. Profesi Azar itu sebagai pembuat patung berhala untuk disembahkan kepada kerajaan. Maka Allah Subhanahu wa Taala menjaga bék keturunan Nabi bék meuayeb, bék singoh ikheun lé gob, aneuk menyeru ureuëng laén untuk menyembah Allah, sementara ayahnya itu perbuatannya itu mengandung aib, peugét berhala untuk yue seumah bak gob. Makanya geujaga garis keturunan, nasab para nabi itu dijaga. Soe teungku ayah Nabi Ibrahim? Ayah Nabi Allah Ibrahim, Tarah. Ada ulama yang menyebutkan bahwa Azar nyan adoe yah. Ada yang menyebutkan abang ayah. Tapi yang pasti Azar bukan ayah kandung beliau. Karena ayah Nabi Ibrahim awai nicok pulang lé Allah, maka hak asuh Nabi Ibrahim jatuh kepada Azar. Ha? Maka yang tertulis dalam kitab-kitab Azar. Ureuëng syiek yang berbahagia. Nabi Allah Ibrahim dari manyak droeneuh nyan neuteumanyong, lam ulée teumanyong, "Soe Tuhan lôn, soe peujeuet lôn?" Maka suatu ketika ureuëng syiek lôn neudong Nabi Allah Ibrahim bak jeundela, neukalon buleuen cukup lagak malam uroe. "Nyoe pat Tuhan lôn, buleuen." Neupreh lé Nabi Allah Ibrahim sampai kepada beungoh keuneuk teubiet fajar, buleuen gadôh. Maka meukeusimpulanlah Nabi Allah Ibrahim, "Kon nyoe Tuhan lôn, karena Tuhan itu kekal." Hanjeuet gadôh. Beungoh mi iteubiet fajar, iteubiet mata uroe. Ibaca lé ulée Nabi Allah Ibrahim, "Nyoe pat Tuhan lôn, peungeuh that cahya nyoe." Neupreh lé Nabi Allah Ibrahim, neupreh sampai kepada seupôt uroe, mata uroe pun tenggelam. Maka meukeusimpulanlah Nabi Allah Ibrahim, "Mata uroe nyoe kon Tuhan lôn, karena Tuhan han mungken gadôh." Ka keuh beudôh Nabi Allah Ibrahim jak tanyong bak ayah, nyang keu Azar bunoe deungoe. "Abu, sebenarnya asal saya ini dari mana? Lôn pane nyoe?" Ya, ini pelajaran ummi ya, droeneuh ureuëng inong ayah, nyoe pelajaran keu geutanyoe. Ini wajib, wajib hukumnya. Wajib in nyoe. Neutanyong lé Nabi Allah Ibrahim, "Abu, lôn dari pane?" "Idroeneuh dari yah ngon mak droeneuh." "Man yah ngon mak lôn pane?" "Dari yah ngon mak gobnyan lom." "Yah ngon mak gobnyan lom pane?" "Dari yah ngon mak gobnyan lom." Ini pelajaran. Meuseu teukeudi ummi, ya. Na tayue jok beuet bak Walid umpamanya. Aneuk-aneuk tanyoe na tayue jok beuet tanyoe kan. Iwoe aneuk tanyoe bak saboh uroe tanyong bak tanyoe, "Mamak, tanyoe pane, Mamak? Lôn nyoe pane? Lôn pat pane nyoe? Asal lôn pane?" Paleng-paleng neujaweueb idroeneuh, "Kah nyak nyoe." Berarti kan lôn keumeuturi ngon yah kah telepon. Kah. Lheueh geupeukawen lôn ngon yah kah. Lheueh kumayang-mayang ngon yah kah, na kah. Ya kan, paleng-paleng lagée nyan tajaweueb nyoe kan. Mai droeneuh pane, "Ilôn nek kah jameun geumayang-mayang ngon kakek kah, na awak lôn." Laén peue neujaweueb nyan. Makanya peureulée ilmu pengetahuan agama, Umi. Han mumada, han mumada, ban tapeugah, "Oh, nyang peujeuet tanyoe Allah ya." Itanyong lé aneuk miet, "Ma Allah nyan soe?" "Allah nyan nyang keu Allah nyan." Kon maksud jih, Allah nyan, Allah nyan soe? Allah nyang keu Allah. Tuhan tanyoe nyang keu Allah. Ma Allah nyan peue? Nyang keu Allah. Nyang hana lheueh-lheueh nyan. Beujeuet tajaweueb. Tanamkan ilmu keutauhidan. Tanyoe nyang tuha-tuha uroe nyoe na nyang ka mubée tanoh, na nyang karab maté, teuh tatanyong meutuhan hana turi nyoe. Nyan teuh tadong seumayang takheun Allahu Akbar, watée taseutôb tatanyong, "Allah peue?" Nyang keu Allah. Hai gob Allah, ilôn Allah cit. Kon. Allah, untuk taturi Allah, nyan meulalui sifeuet 20, itikeuet 50 beuteutanom lam dada teuh. Geutanyoe aneuk manusia, leubeh-leubeh kita ureuëng Aceh, beupaham. Maka dalam urutan ilmu dalam agama geutanyoe, itu urutan pertama ilmu tauhid. Tauhid. Phon that ilée. Nyang beutingat droeneuh. Bukon maén-maén udeb nyoe, Teungku. Tapi keu tanyoe udeb nyoe peue ilée? Ka lahé bak mak teuh tamén-mén mantong manyak, watée ka rayeuk bacut gajok TK, lheueh TK jok MIN, lheueh MIN SMP, SMP SMA, SMA meunyoe na takuliah, kuliah, meunyoe hana, hana, peukawen, na aneuk, meunan lom kon. Nyan saban lagée udeb awak nyoe. Hanjeuet. Tatusoe lé soe Allah. Karena meunyoe ka tatusoe, Teungku, nyan efek luar biasa untuk mendapatkan keselamatan kehidupan dunia menuju akhirat. Beutatusoe, wajéb tusoe. Uroe nyoe mi meunyoe teukeudi meurumpok ngon lawan, leubeh-leubeh ureuëng nyang kon Islam kan, teuneuk peutakot deungon kalimat Allah. Ieu tanyoe mantong ka ikhém gob. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau sering dalam berdakwah, tamong desa, tamong dusun. Sabe neuikot para sahabat-sahabat droeneuh nyan. Ramé nyoe. Rupanya, dalam setiap perjalanannya Rasulullah, ada seseorang yang membuntuti atau mengikuti beliau, yaitu seorang Yahudi. Yahudi, Teungku, 'et nan parang, peudeueng, diasah ngon gét tajam, meukilat-kilat. Sabe dalam sarong, Teungku, ilum Nabi. Pajan i Muhammad ijak sidroe? Ilum sabe. Bak saboh keutika, Rasulullah dalam perjalanan neukheun bak para sahabat, "Droeneuh hai para sahabat, lanjutkan perjalanan. Watée luho pi karab trok, segera ke dalam masjid. Lôn istirahat siat." Nabi geutanyoe nyang mulia neumeusadeue mi meutuwah. Bak sibak bak kayée raya, neumeusadeue, mata droeneuh nyan teupet, tapi neuingat mi meutuwah. Ya, dalam nazam na'at Nabi itu dinyatakan, "Wa qalbuhu lam yanam wal ainu qad na'asat." Hati Nabi tidak pernah tertidur. Yang na teupet hanya dua matanya saja. Kelopak mata yang na teupet. Nabi hana teungeut. Karena kelelahan, neustirahat siat, teupet mata droeneuh nyan. Icok keuseumpatan lé Yahudi bunoe, iplueng Yahudi nyan, isuet peudeueng, ipeuduek toe ngon takue Nabi. Ka ihôi lé Yahudi nyan, "Muhammad! Muhammad!" Neubuka mata Nabi, watée neukalon peudeueng ka ibinéh takue. Jeuet taloh droe nyang keudum tajam. Ikheun lé Yahudi, "Muhammad, seuring that lôn jak pantô gata dakwah. Sabe teurucap pada lisan anda itu adalah, 'Wa'budullah, wa'budullah, sembahlah Allah.' Lôn tanyong bak gata, Muhammad, nyoe uroe nyoe gata hinoe sidroe teuh. Peudeueng ka bak takue gata, hai Muhammad. Peudeueng nyoe bék lôn tak, lôn tarek, putôh takue gata, Muhammad. Maka lôn tanyong bak saát nyoe, Muhammad, bak gata, nyoe watée teungoh meunoe bak Muhammad, bak soe talakée tulông nyoe?" Nabi tanpa ragu, ureuëng siang tuha nyang berbahagia, tanpa ragu. Sigoe sagai neukheun lé Nabi, "Allah!" Sigoe neukheun lé Nabi. Leungoe jaroe Yahudi rhot peudeueng. Goe peudeueng gohlom keunong tanoh, neusambot lé Nabi geutanyoe nyang mulia. Neubeudôh Nabi, neupeuduek bak takue Yahudi. Nyoe kutanyong bak kah uroe nyoe. Nyoe kon lôn tak, lôn tarek, putôh takue kah. Nyoe kutanyong bak kah, 'oh watée lagée nyoe bak soe kalakée tulông, geutanyong Nabi. Meukhot-khot Yahudi hana jiteupeue jaweueb. Maka tersungkurlah Yahudi dengan kedua lututnya di hadapan Rasulullah. Peue ipeugah, "Sadaqta ya Muhammad, sadaqta ya Muhammad. Benar engkau, benar. bahwa hana teumpat laén talakée tulông ialah keupada Nyang Maha Hak. Itulah ilahun haq. Maka hai Muhammad, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka Muhammadar Rasulullah. Ureuëng syiek lôn, kalimat Allah cuma terucap, makanya tanamkan ismun lil izzati, nama bagi zat Allah, keunoe tanom lam até nyoe, pudeb nyoe. Maka kan gampang-gampang enteuk mi di akhir hidup kita itu ingin mengucap dua kalimah syahadah. Dalam udeb kadang-kadang Allah hana pernah lom sajan geutanyoe mi meutuah. Han taba Allah keumanapun geutanyoe jak. Apakah Allah sebatas ucapan? Tentu saja tidak. Peue saja nyang geutanyoe meureunong, geutanyoe meungingat, meumohon, meminta, apa saja, Allah itu tetap sebutan dalam jantong hati itu, jangan pernah bercerai dengan kalimat tersebut. Nyoe penting that, Umi. Turi Tuhan. Jak beuet, tanyong bak gurée. Hana jalan taturi Tuhan keucuali deungon sifeuet-sifeuet keutuhanan. Nyan ingat. Ingat, meunyoe na ipeugah lé ureuëng laén, hana meucéh ngon sifeuet 20 taturi Tuhan, nyan dusta, han jiikot huköm tuha. Ha? Nyan teuk ujong salek buta, payah taboh judul. Nyan ingat. Nyoe teumasok peusan Allahyarham Abu Tu di Blang Bladek. Meunyoe na ureuëng meungaku leubeh saleh, janggot ka lagée eumpung seurabe, ipeugah iji, "Turi Tuhan meunan meucéh ngon atra nyan." Nyan meunyoe rot kon ngon sifeuet 20, kon ngon itikeuet 50, dusta, han jiikot, Teungku. Ha, tauhid sesat nyan, hati-hati. Ureuëng syiek nyang meutuah nyang berbahagia. Turi Tuhan ngon sifeuet Tuhan, laén hana cara. Maka belajarlah ilmu ketauhidan, tanyakan, nyoe penting. Penting. Di mana Aceh uroe nyoe mi teungoh itamong aliran-aliran luar biasa. Lôn sayang mi meutuah, sayang. Di sepanjang perjalanan lôn jak pidato mi, meuteumé aliran uroe nyoe kana di Aceh hana payah lé seumbayang mi. Tinggai tajak bak gurée awaknyan, tamé seudeukah bacut, geupeutalkin tanyoe, seubot nan gurée mantong sabe-sabe, óh lheueh nyan mubada ngon tadzikir. Tadzikir-dzikir mantong tanyoe ka jeuet. Cara ibi peumahaman, cara ibi peumahaman meunoe. Memang meunyoe geutanyoe awam, apalagi minimnya ilmu pengetahuan agama, pondasi tauhid kita itu agak lemah, mudah that iseurang ngon logika. Cara ipeugah meunoe, "Bukankah salat itu ibadah?" Nyo. Meuratéb nyoe ibadah? Nyo. Teuma sama-sama ibadah ka tinggai tapiléh toh nyang ringan. Bukankah Islam tidak memberatkan penganutnya? Kok hayu cara itamong. Neuingat mantong Nabi Muhammad. Umi, Nabi Muhammad, Nabi geutanyoe nyang tacintai, nyang tarayakan uroe keulahiran droeneuh nyan. Taneuk mita saboh titik mantong noda, salah, atau silap, atau dosa. Nauzubillah, hana. Bak Nabi Muhammad. Tapi pajan na tom neudeungoe dalam riwayat treun malaikat Jibril itu untuk menghentikan ibadah salatnya Rasulullah? Tidak. Sampai wafeuet droeneuh nyan, teuingat kepada umat dan wasiet bak para sahabat, "Jangan pernah kalian tinggalkan ibadah salat." Nyan pesan Nabi. Maka ingat, ureuëng syiek lôn nyang meutuah nyang berbahagia, tempatkan aneuk-aneuk keturunan Aceh pada tempat-tempat pendidikan agama. Walau uroe nyoe teungoh dirasuki dari isu-isu nyang teungoh meumanas di Aceh, benar. Di Aceh Utara, keterlibatan seorang pimpinan dayah, oknum pimpinan dayah itu menggerogoti santri, nauzubillah, ya. Ini sebagai informasi mantong, Umi, ya. Oleh nyan, di Aceh Barat, ini prostitusi online, na muphom lé? Hék geupeugah nyoe. Hai awak peubloe tempe cueng. Na muphom nyan? Umi, neujaga aneuk dara Umi, neujaga. Uroe nyoe di Bireuen, ilôn hana lôn peugah pat laén. Karena nyang keudapatan teungku, nyang lôn kalon keudroe, aneuk Bireuen. Tingkat SMP ka. SMP tu, ibloe rukok bak warong, ijeuet teut teungku. Ho ma ho yah. Ini fakta. Bahkan jinoe agen-agen tempe cueng nyan, jinoe sudah mangkal di kafe-kafe. Makanya keu iroe kureueng kicah ku, itimoh kafe di Aceh lagée itimoh kulat bak musém ujeuen. Jai aju-aju kafe, nyang duek nyang keu peureté catok-catok brok nyan ni na. Nyan bajée lé, isok bajée u dalam, u dalam ileue. Na inong itijeuet pakai bajée nyang transparan, deuh bajée dalam, ho utak keunoe. Peue mantong ma keuh, mantong yah keuh, ka peugah siat. Ha, nyoe ka icah ku. Itanyoe tameuaneuk tatanyong siat. Uroe nyoe poh 8 malam aneuk ho ijak beujeuet teuh. Ho kajak tanyoe. Lok peugöt PR, mama. Pat ka peugöt? Bak ngon, ka ijak ngon dan keunoe. Atau peugöt saboh teumpat namiet beumeukumpol. Beudalam kontrol orang tua. Ini penting. Penting. Bèk neuanggap sepele mi. Nyan rukok vape. Jinoe ka saboh sapoe gantung. Tapike hana peue-peue. Ini kenakalan remaja. Umi, apa yang diprogramkan oleh Yahudi, uroe nyoe ka berhasil, ka berkembang di Aceh. Luar biasa. Uroe nyan siat ipeugadôh tanyoe ngon covid. Hah? Na covid hanjeuet lé peugöt dakwah. Hanjeuet na keramaian. Ata Yahudi. Neupike ka habéh deungoe. Nyoe teungoh irancang peunyakét barô deungoe. Nyoe teungoh irancang peunyakét barô. Mungken meunyoe kon di akhé 2024, di awal 2025 teuk launching. Nyang peunyakét barô. Nyan ata kaphé. Maka jih lôn khawatir lôn. Khawatir. Oh na peunyakét nyan teungku. Mandum peunyoe, nyoe nyang peunyakét. Mandum peunyoe teuk. Hana soe teujeuet tulak tanyoe. Itamong lam dayah, iyue peunyoe bak ureuëng dayah. Itamong lam masyarakat, iyue peunyoe bak masyarakat. Hayeue that ka. Iciptakan lé Yahudi, umi neuingat, neudeungoe mandum malam nyoe. Iciptakan HAM, hak asasi manusia, tertuang dalam Undang-Undang Indonesia, Undang-Undang Perlindungan Anak. Hebat. Umi, dalam Islam, ya, didik aneuk untuk peurunoe seumbahyang umu 5 thon. Nyan ingat. Umu 5 thon geuyue peurunoe aneuk seumbahyang. Umu 6 thon beuka item ikot. Beujiikot yah iseumbahyang. Umu 7 thon hana item seumbahyang geuyue cinut lam agama. Cinut. Ka, umu 11 thon, hana lom item seumbahyang, geuyue poh kadar biteubiet darah. Ôt na kadar iteubiet darah, iyue pha keunoe geuyue cinut, beuleumpeut, ha, beumeuncit teungku, beumeucureh, nyan dum geuyue didik aneuk dalam bab ibadah salat. Ka, itamong undang-undang HAM ata Yahudi. Ata droe teuh gohlom béh tajak. Sunnah Rasulullah gohlom béh tapeubuet. Tapi ata Yahudi ka jalan uroe nyoe di Aceh. Nyoe hai kuteumike lôn. Hai kupeugah pih ata trasoe teungku. Watée gét-gét kée peugah na kadeungoe, sang-sang lagée kakira ju nyoe jamok i luwa keuleumbu. Jinoe aneuk miet hanjeuet tapoh, aneuk droe hanjeuet tapoh lé. Neukalon teuk, ngon gara-gara undang-undang perlindungan anak, ngon gara-gara ipeuudeb HAM teungku. Dét na cara tadidik aneuk hanjeuet lé barangkaho. Ibeudôh aneuk ipoh yah. Iteujeuet poh pakon? Sabab aneuk han keunong huköm pidana, han keunong huköm kriminal. Karena dia kan dilindungi undang-undang. Apapun yang dikerjakan anak, nantinya paling-paling idrop lé polisi teungku, diserahkan kepada rehabilitasi. Ya kan? Dididik na, ipuwoe lom teungku. Inilah metode Yahudi teungku. Dipeupisah ajaran agama geutanyoe teungku, ipeutamong atra Yahudi. Watée atra Yahudi ka ilôb keunoe teungku, ka ijalankan teungku. Tinggai tapreh uroe teuk nyang poh yah nyang keu aneuk. Pakon uroe nyoe beurita nyang baroekon tadeungoe i Jakarta teungku, uroe nyoe ka di Aceh. Suami istri pembunuhan teungku luar biasa. Iteujeuet poh mupoh, meururu darah, meumaté-maté. Nyan di Jalan Meureudu, Meureudu Pidie, Pidie Jaya. Jalan blang kiri kanan nyang len nyan teungku. Ngon dua mata nyoe teungku. Meutai-tai lôn woe pidato poh 2:30 malam. Aneuk-aneuk miet tingkat SMP i Luwu Puntong, ôk ka abéh cét. Honda grong-grong nyang saboh-saboh, 30 boh Honda tiep malam binéh jalan. Pakon beurani? Hana soe jeuet drop, hana soe jeuet poh. Kenapa? Menciptakan kenakalan remaja. Enteuk awaknyan teungku nyang tak-tak ureuëng nyang terjadi begal, ha, pembunuhan, perampasan, perampokan, pemerkosaan nantinya akan terus timbul teungku. Nyoe memang teungoh iciptakan lé gob. Gob teungoh grah that ineuk panco Aceh. Maka dalam ranah nyoe lôn himbau kepada seluruh masyarakat Aceh, kalian jangan tinggal diam, hai bangsa mulia. Maka jih nyoe keuh icah ku teungku. Nyoe meunyoe nyoe han ék neuteugah teungku, lôn khawatir. Ya. Ulama na lom ulama nyang menyusul nyoe akan geutarék pulang lé Allah. Neukalon ureuëng syik lôn. Ilôn weueh teuh kupeugah lôn, kon kumeulakée. Sayang lôn dubnoe ka jahé geutanyoe, ka brat that batat. Tentunya ulama itu tidak dibiarkan oleh Allah. Ulama akan geucabot lé Allah. Neukalon teuk. Sidroe-droe, sidroe-droe geucabot pulang ju ulama lé Allah. Tinggai teuh geutanyoe nyang bateue-bateue nyoe. Ureuëng syik lôn, money politik terus kalian jalankan. Bagi ju péng. Droeneuh hai timses nyoe memang ka utak droeneuh memang utak pajoh péng caleg, neupajoh ju. Tapi bék neubagi keu masyarakat, bék. Neucok ju neupeungeut caleg-caleg 20 juta, 30 juta, 15 juta, neucok ju. Tapi bék lé neubagi keu masyarakat. Neuuet sidroe neuju, meukeu peurumoh bék neupuwoe. Atra hareuem nyan. Neujaga lidah daripada barang nyang hareuem. Karena meunyoe sigoe keunong nyang hareuem akan ilakée lom, pruet nyoe akan jikoordinir tuboh keupada peukara nyang haram. Bahaya. Hai ureuëng syiek lôn, meunyoe nyoe ka meutabu di Aceh, nyoe ka meutabu di Aceh, hana soe lé leurai, mandum teungku meutuwah, ilôn hana lôn peugah keucualian inoe. Ba, keucuali ureuëng nyang hana roh lam politik, jih ka laén surah. Tapi geutanyoe nyang roh lam politik, meunyoe neuiem dalam peukara nyoe teungku, lôn khawatir. Lôn khawatir teungku, takot tateumé ék ayôn pre sakali nyoe nyoe. Muphom ayôn pre kan? Geuyok-yok lé Allah bumoe nyoe. Allah nyang menyatakan, "Wattaqu fitnatan la tusibanna alladzina zalamu minkum khassah." Watée ka seb dok keuh, ka ingat dan ka takot keupada bala malapetaka, beungéh lôn ya keuh, "La tusibanna alladzina zalamu minkum khassah." Watée lôn peutreun bala hana lôn piléh ureuëng sigoe takat. Teumpat nyoe politik, money politik mantong meutabu di Aceh, neupreh geuyok-yok geubi geumpa lé Allah. Nyang rayeuk that uroe nyoe adalah peureulée neuseumiké mi. Hi bak hi sang hi geuindram teuka lé nyoe. Ha? Neupreh troh ie raya geuindram Aceh nyoe hana pun ngieng-ngieng teuh lôn droeneuh. Beungéh Allah, karena hana ya lé tapeubuet mungkar. Maksiet takeureuja hana soe tham lé teungku. Ha? Empat neutanyong Walid Bukhari, empat na tajang geutanyoe. Pernah trok gobnyan keudeh bak teumpat lôn keudeh. Peue geuba? Keureutah. Lam keureutah nyan reuncana kamoe jak seubarkan untuk lakée setiap dayah 10 droe teungku, untuk menjadi pejuang mujahidin Islam Aceh, untuk menegak amar ma'ruf nahi mungkar. Pat lai peugét konser, peugét musik, na inong-inong hana, kamoe siap turun bersama pasukan. Empat droe keuh, meunyoe sulet lôn. Tetapi apa jawaban mereka? Nyang pat beliau nyan jak bak dayah-dayah jak lakée 10 droe ureuëng, geukheun lé pimpinan, "Aneuk miet nyoe jak jok keunoe lé mai, kon jak beujuang, jak beuet." Na pat pakék lom? Hana lé teungku. Inti jih uroe nyoe, jak beuet ju beumanyang-manyang, beumeuteumé titel. Alian reupah teuk keunan bak kursi peujabat, ka jeuet inan, hinan tong keunan kreng. Masalah maksiet, maksiet keudroe, hareuem peubuet ju bak sagoe keudroe, nyang pakoe sikatan lé teungku. Mandum meulet-let ju keu jabatan, let ju. Tinggai sagai tamoe, taseurah, "Ya Allah, ubé nyang ka lheueh neupeurintah ka lheueh kamoe keureuja, ka lheueh kamoe dakwahkan, ka lheueh kamoe suarakan, tetapi tidak ada perubahan bagi mereka. Ya Allah, kamoe seurah balek bak Droeneuh. Ya Allah, neutegur hamba nyoe, ya Allah, leubeh-leubeh lam bumoe Seuramoe Meukah nyoe. Malée geutanyoe keupada syuhada, para alim ulama nyang ka geuwoe bak Allah." Peue teuma tajaweueb? Peue teuma taneuk jaweueb? Droeneuh hana neuseumiké teungku. Kiban peusan Allahyarham Abu Tut di Blang Bladeh. Kiban peusan ulama-ulama laén nyang meudahului geuwoe bak Allah. Apakah itu tidak membuat satu teguran pada perasaan geutanyoe, wahai ureuëng syik nyang meutuwah, ayah yang berbahagia? Nyoe peureulée taseumiké keulayi, ayah. Peureulée. Hana saboh-saboh buet nyang teulepas dalam donya nyoe, mandum akan geulakée tanggong jaweueb lé Allah Subhanahu Wa Taala. Maka, dalam hal peumilihan, ilôn jai that telepon teungku. Itelepon ipakat gabong keunoe, ipakat gabong keudeh, lôn peugah ilôn bék. Tolong tentukan sikap pemimpin geutanyoe uroe nyoe adalah nyang pertama teungku. Neuingat, nyoe lôn peusan keupada calon pemimpin Aceh ke depan, lôn peusan keupada gata hai syedara lôn, bansa Aceh mulia. Meunyoe biet gata eunteuk meunang dalam pilkada nyoe, tolong jangan sampai kalian itu menjadi sambong tangan Jakarta. Ingat, jeuet keu peumimpin Aceh, beujeuet keu seunambong suara keuluhan aspirasi daripada suara rakyat. Kon suara Jakarta neujak jalankan. Nyoe neuingat, droeneuh seulaku peumimpin payah neudeungoe keuluhan rakyat, keuluhan masyarakat Aceh. Apa yang kami butuhkan, bak soe kamoe meungadu meunyoe kon bak droeneuh. Droeneuh peureulée suara bak kamoe. Pakon watée ka neuék suara kamoe han lé teudeungar bak punyueng droeneuh? Setan apa yang merasuki kalian, wahai pejabat-pejabat pemerintah? Deungoe nyoe. Eunteuk meunyoe hana seunang paleng itelepon droe ku, laén peue teuma. Awak nyoe nyang keu asai ka hana keunong lé ngon kanot bu teutap iteunak droe. Ka kuteupeu nyan. Ka biasa pih keujadian meunan droe ku. Tapi nyang nyoe wajéb lôn sampaikan, karena teuk kukalon ka meurayeuk keuneuk-keuneuk muntah kusang lé ku. Pakriban meunoe ka awak nyoe ikeureuja nyoe, ka lagée kon gata-gata yue geusang. Maka ureuëng syiek lôn, siapa pun mereka, uroe nyoe peureulée lôn himbau bacut teuk keupada masyarakat Aceh, nyan masalah baliho baroesa. Ka mulai cang-cang baliho. Bansa lôn nyang mulia, kon peureuté bansa peungkhianat. Ingat, ya, geutanyoe bansa Aceh kon bansa peungkhianat. Geutanyoe bansa meudela, Teungku, bukan bansa penjilat, itu ingat. Makanya nyan baliho nyan carông, droeneuh han teubaca, han teubaca bak ulée neuh, han teubaca. Neu lôn peubaca ilôn, neudeungoe. Nyoe kubu 01, nyoe kubu 02. Keunoe neungieng ngat carông. Watée dicang baliho 01, prang! Semua orang menaruh curiga pada 02. Ikheun lé gob, "Nyan awak 02, pasukan 02 jak cang keudeh." Kon. Neudeungoe haba lôn malam nyoe ureuëng syiek lôn, neudeungoe. Lôn peulajari kisah nyoe dari masa Rasulullah, peuet droe sahabat, itamong limong Saidina Hasan, Teungku. Bagaimana propaganda lawan, Teungku, dipeugét perpecahan, diadu domba supaya tamupake sabe bansa teuh. Nyoe ingat. Nyoe ka kutupat bocoran nyoe. Teungoh icang baliho 02. Gob mandum teuingat keu 01. Berarti ka ikhianat lé 01. Beudôh awak blaih noe, meulhö teungoh blaih noe, nyoe ciptaan gob. Neuingat. Apakah pernah terlintas dalam pikiran kita bahwa di antara kedua kubu na pihak keulhèe, Teungku? Pihak keulhèe nyang sengaja untuk indeuk peukasoe keudamaian Aceh. Na! Maka jih na ureuëng peugah lam-lam keudè, Teungku, "Panah Aceh kali nyoe." Nyang keujih nyan. Ya, nyoe panah nyang keujih, atau nyang kheun panah jih berarti peureulèe beupanah. Nyan neubuah jih, ka dalam kuna péng, na roh pajoh péng singkong nyoe. Bèk peugah-peugah Aceh panah hana panah nyoe. Na pihak keulhèe, itu pu teuh tacang blaih noe, beungèh blaih deh, ibeudôh blaih deh, ihambô blaih noe, enteuk tacang blaih deh, beudôh imeulhö lom ayo dua. Nyoe bèk lé teujadi. Ureuëng syiek lôn nyang berbahagia, 10 jaroe tuh ulèe. Tanyoe sabe-sabe bansa teuh. Marilah tameujroh-jroh, tameugèt-gèt. Kalaupun memang kali nyoe pemimpin, siapa yang kita percayakan kepada mereka? Peugah siat. Meunyoe teukeudi meunang hai Teungku meutuah, bèk that neudeungoe haba Jakarta, neudeungoe haba bansa uroe nyoe. Le that peureulèe keuluhan-keuluhan bansa yang perlu kita realisasikan. Walaupun keudeh MoU uroe nyoe tidak direalisasikan oleh pemerintah pusat. Banyak, banyak yang belum selesai. Tetapi kalian, hai para pejabat, petinggi-petinggi Aceh, tolong dengarkan keluhan rakyat. Le that mantong peureulèe pembinaan, saluran tangan daripada pemerintah kepada masyarakat-masyarakat kita. Nyan ingat peusan lôn. Lôn peugah nyoe kon keudroe. Meunyoe lôn tem bangon droe lôn mantong sidroe, ka jameun ka kaya deungoe. Nyoe lôn suarakan supaya tergugah hati kalian, hai pejabat pemerintah, beuna keupedulian kepada rakyat, laén hana peureulèe lôn. Aceh nyoe beulagèe nyang ka deungoe. Beusapu kheun sapu pakat, tanyoe Aceh beusapu peugah. Bèk na sinyoe peugah laén, sijih peugah laén, bèk lé Teungku, piôh, ka jeuet piôh. Ka sép. Nyoe ka 2024, siat teuk ka 2025, tanyoe hana teupeue peue lom nyang teujadi. Neubayangkan, meunyoe sabe keudroe teuh hana lé keukompakan, ka tameucre-bre. Nyoe musibah rayeuk nyoe. Antara tokoh politik deungon ulama, meunyoe ka bicah, nyoe musibah rayeuk beuneupatéh. Rayeuk that musibah. Hana teumpat lé meuneumat geutanyoe meunyoe kon sajan alim ulama nyoe. Generasi tanyoe. Neukalon teungoh-teungoh malam mantong ngon honda. Meunyoe aneuk agam neupeugah, bèk lé syarat, ka jeuet piôh neu, piôh. Nyoe saat nyoe itamong beurita ipat bak HP lôn di Medan. Enteuk jeuet nyang peunasaran lôn peuleumah, saat nyoe bak itamong, di Medan beugal, saking ka emosi that masyarakat, ya. Itot Teungku. Meunyoe seumpat roh aneuk geutanyoe, nauzubillah. Bak soe teuneuk cok keuadilan atra-atra model meunoe? Nyoe memang teungoh rusak that-that tanyoe, Teungku. Moral, akhlak, perilaku dari peradaban luar biasa ka reuloh. Maka jagalah, sayangilah boh até geutanyoe mi. Ha? Poh 8 malam, poh 11, kontrol kamba, buka kamba. Hana gon aneuk tanyoe hôi ka ijak. Na HP telepon. Telepon iwoe. Peugah bak ayah, "Ayah, neu-eu sinyak gohlom iwoe." Beuna keupedulian trok nan. Nyoe mi teungoh parah that masalah nyoe kenakalan remaja. Neupatéh keu umi sebelum terlambat. Óh watèe ka keujadian, nyan hana peue peugah lé. Maka ureueng syik nyang tuha nyang berbahagia, nyoe mandum-mandum kegiatan kelakuan kita manusia pada hari ini tidak luput daripada persidangan Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe neuingat. Tanyoe mandum akan geusidang teuk di hadapan Allah, geutanyong satu persatu, peue atra ka peubuet di alam donya. Han le teuh. Mandum akan geutanyong mi. Peue saja nyang pernah dititipkan Allah geutanyong. Maka jih neuingat ureueng syik nyang tuha ayah yang berbahagia. Sahabat-sahabat Rasulullah di setiap perjalanannya itu menjadi pelajaran. Pelajaran keu geutanyoe. Umi, bacut. Taulang bacut, Umi. Lôn tanyong ilée, ka lewat pih lôn peugah tanyoe tuwoe lôn tanyong bak droeneuh. Kira-kira meunyoe ijak awaknyan teujak jok péng uroe pemilu neucok peue han? Bah teuka lôn hi gara-gara hi péng mandum nyoe payah tatanyong. Neucok peue han mi meunyoe ijak awaknyan teujak jok péng keu droeneuh, neutueng péng nyan? Tueng. Hai Umi, watée lôn tanyong dari até dalam nyoe. Bék neujak jaweueb keu gura droeneuh geulaknat lé Allah, kon keu lôn. Lôn teungoh lôn peugah mangat na keuseulamatan lam teungoh masyarakat mangat seulamat. Watée lôn tanyong neupeulok haba lôn, neupeulok huköm Allah, nauzubillah, bahaya. Neucok péng nyan peue han teujok eunteuk. Beukeubiet beukareuna Allah bék neucok jeuet. Ka ubeuet su jeuet. Neujaga Umi, neujaga. Nyan bahaya. Nyan lôn peugah Mi, bahaya. Bék gadoh peugah, "Teungku, kiban cara han tacok, Teungku, uroe nyoe bék ilée nyang haleue, nyang hareuem susah." Nyan tutoe ipeuteubiet droeneuh dari Islam. Nauzubillah. Bahaya, Teungku. Ban neukheun kan, bék ilée nyang haleue, Teungku, nyang hareuem payah. Maka kali nyoe, Teungku, ilôn lôn himbau kepada pihak kepolisian, beutreun jaroe polisi kali nyoe. Nyang baroesa keunan anggota polisi sidroe nyang menyamar, Teungku, itelepon prostitusi online martabak cung nyan, telepon lé polisi, meuteu'oh pelanggan. Itu mé idrop. Maka lôn salut. Lheueh lagée nyoe lôn peureulée polisi-polisi nyang peduli kepada agama Allah. Item treun jaroe, maka kali nyoe kita himbau kepada seluruh personil kepolisian turun tangan. Asai meuteumé bagi péng, drop. Drop, Teungku. Hana cara lé. Meunyoe kon polisi treun jaroe sang kali nyoe lagée sot lom tanyoe. Nyang bagi-bagi aju péng teuseuleusai, teusabe seuleusai. Buet hareuem sabe-sabe. Mi, tanyoe uroe nyoe gasien, Mi. Tapeugasien droe keudroe. Gasien tanyoe uroe nyoe hana péng, nyan tapeugasien droe keudroe, nyan beuneupatéh. Na ureuëng meunoe geupeugah, "Teungku, hék that tamita raseuki uroe nyoe. Memang ekonomi teungoh terjepit," ipeugah awak nyoe. Ekonomi terjepit, ya kan? Saboh uroe mi, Nabi Allah Musa, Nabi Allah Musa. Trok sidroe ureuëng, Teungku, ban lheueh geumeukeuluwarga. Nyoe ingat, sidroe ureuëng teungoh barô geumeukeuluwarga, suami istri, geuduek dua geumeupakat. Kiban cara nyoe tanyoe keuhidupan beuna lah bacut. Hai ka lheueh tausaha tanyoe hana mubah lom udeb, meukiban cara teuma tameungadu bak Nabi Musa, ya. Sabab Nabi Musa na tom peugah haba ngon Allah, jak teuh awak nyoe nyang meurumpok Nabi Musa lakoe ngon peurumoh. Trok keudeh, "Assalamualaika ya Rasulullah." "Waalaikumsalam. Peue na?" "Kamoe nyoe suami istri barô meurumoh tangga. Kamoe suami istri barô meurumoh tangga. Ha? Maka kamoe menginginkan yaitu kehidupan beuna bacut." Kiban cara Nabi Allah Musa? Neupeugah lé Nabi Musa, "Ka lheueh neuusaha, ka lheueh. Tapi hana beurubah lom udeb kamoe kiban cara. Hai Musa, eunteuk meunyoe na tamarit ngon Allah, tapeugah bak Allah, kamoe beuneubi hareuta bacut, beuna lah kamoe udeb nyoe hareuta bacut mangat-mangat tameuudeb." Neubeudôh Nabi Allah Musa, neumarit ngon Allah bak Bukét Tursina. "Ya Allah, na hamba Droeneuh dua droe nyang meungadu bak lôn. Mereka menyuruh saya untuk menyampaikan pesan kepadamu, ya Allah." Ipeugah lé awak nyoe, "Ya Allah, neubi raseuki keu awak nyoe bacut. Neubi raseuki keu awak nyoe bacut, mangat na hareuta dalam imudeb, gasien that awak nyan." Neupeugah lé Allah, "Musa, sampaikan kepada mereka, awak nyan lôn bi raseuki seulama sithon." Nyoe neuingat pelajaran. "Awak nyan lôn bi raseuki seulama sithon." "Gét, ya Allah, terima kasih, ya Allah." Beudôh Nabi Musa peugah, "Gata nyoe bandua tameuudeb-udeb aju ilée dengan keikhlasan, apa yang diberikan Allah engkau terima. Jangan lupa kalian bersyukur kepada Allah." Ureuëng syiek lôn, paseue 3 buleuen nunggu, kaya geuh ék geubloe moto, rumoh meutingkat geupeugét. Geukalon lé Nabi Musa, makmu that keuhidupan geuh. Geutes lé Nabi Musa geuyue jak ureuëng mita seudeukah, watée woe hana soh, teutab na. Peue-peue nyang geupeurintah lé Nabi Musa, jakeuet iteubiet, dumpeue iteubiet. Maka seulang 3 thon nunggu, berlanjut kepada 3 tahun, kekayaan semakin menunjak, ubah kaya ka. Teuingat Nabi Musa, Allah geubri raseuki keu awaknyan sithon, nyoe ka 3 thon kok meutamah kaya. Maka suatu ketika Nabi Musa pun bertanya, "Duhai Allah, neupeugah lé droeneuh sithon neubri raseuki keu hamba nyan suami istri. Uroe nyoe ka 3 thon, pakon cit meutamah kaya awaknyan, ya Allah? Neupeugah sithon, pakon ka 3 thon?" Neupeugah lé Allah, "Musa, watée lôn peugah bak gata, lôn bi keu awaknyan sithon, saboh pintoe raseuki sagai lôn bi. Ternyata bagi awaknyan saboh pintoe nyan mereka manfaatkan, yaitu mereka membuka 10 pintu rezeki yang lainnya. Lôn bi saboh pintoe, ibuka keudroe 10 boh pintoe. Maknanya, mereka menyalurkan kepada hamba-hambaku yang membutuhkan, para anak yatim, fakir miskin. Nyoe keu awaknyan sabe-sabe jisalurkan dana, diseudeukah, dipeugét santunan. Nyoe sama dengan mereka membuka pintu lain, pintu rezeki. Maka rot nan keuh rezeki yang tidak disangka-sangka akan terus mengalir kepada mereka. Subhanallah. Maka intinya, uroe nyoe tanyoe kon susah, kon hana péng, peue cit? Kriet. Kriet, Teungku. Peugah igoe Teungku kiban kriet, memang hana péng tanyoe, kon hana. Na ureuëng geukheun meunoe. Adak meukaya droe ku kan, adak meukaya droe ku, keuneuk peugét rumoh saboh, keuneuk cok aneuëk yatim nyang na mandum keuneuk peulara. Ikheun lé gob, tapreh kaya pajan kaya? Nyoe cit, maka jih atra nyan kon tapreh kaya. Meunyoe tapreh kaya barô tapeubuet, han meujan kaya, ka keuh hana peubuet. Ka saboh. Kiban cit, tapeubuet aju ubé nyang na supaya kaya. Muphom kalimat? Lôn cok kalimat laén. Sidroe ureuëng agam geuwoe teungoh malam geupoh peurumoh. Tra tre, tra tre, plueng peurumoh, jak plueng bak keuchik. Trok keuchik teungoh malam u rumoh. Geutanyong lé keuchik, "Peue teuma karu-karu ilée?" "Nyoe inong droe ku sikrek, kupeugah 10 krek tu ka kutampai." Kheun lé pak keuchik, "Neusaba." "Ka lheueh, ka lheueh kusaba." "Meunyoe na neusaba, han sampoe neupoh peurumoh." Tanyoe teungoh taperingati Maulid Nabi. Nabi peunyabar, saba that Nabi. Geukheun lé lakoe gobnyan, "Jéh Nabi!" Ya kan? "Jéh Nabi, peue han ék geusaba?" Nyan salah basa. Kon gara-gara gobnyan Nabi ék geusaba. Gara-gara gobnyan super saba, maka ék keu peringkat Nabi. Nyoe meunoe cit. Bék tapreh kaya barô tameuseudeukah, ngon galak tameuseudeukah jeuet keu ureuëng kaya, na muphom? Maka jih bék neusia-siakan keuseumpatan. Mah hana peue na, peue-peue nyang na, peue-peue nyang na. Tapi lôn tuan peugah dalam kisah-kisah para sahabat, maka geutanyoe harus gemar memberi. Bék neukalon ureuëng. Oh, jih ka lheueh teunak tanyoe peue tajak jok keu jih, hana urusan. Kebaikan terus kita tebar. Walau mereka membenci, iteunak tanyoe, hana urusan. Tanyoe kebaikan nyang geuyue kalon lam agama, kerjakan segala bentuk kebajikan. Nyan nyang geupeurintah. Man keujahatan ipeubuet lé gob, nyan urusan gob. Urusan tanyoe kebajikan, kejar. Na fakir miskin jok, na ureuëng minta seudeukah, bék. Neupeugah lé Nabi, meunyoe trok ureuëng tuha sidroe bak droeneuh, bék neukalon fisik, bék neukalon kondisi. Ada kemudahan engkau beri, hana lakée meuáh. Étnan nyang na kuasa bahasa diajarkan oleh Nabi. Tanyoe uroe nyoe meunyoe trok ureuëng minta seudeukah, bi hana reuncana, hana reuncana bi. Takheun bak ngon lom. Kok teuga geumeutong. Ha? Tanyoe nyang ka tuha pih mantong takeureuja. Ingat nyan kok teuga geumeutong, peue gét meudahoh. Pakon han geuwoe u rumoh geupula bayam-bayam keudroe. Hana payah taceuramah keu gob. Hana bi, keu meu'ah kok. Keu meu'ah. Kaseb. Ot nan bahasa. Nyan peugah lé Nabi, meunyoe na, jok. Bék pép-pép. Uroe nyoe bi hana, pép-pép na. Desya mi, desya. Leubeh-leubeh uroe nyoe keunan jak minta sumbangan-sumbangan keu dayah. Nyan kok le lôn kalon mi. Tanyoe i luwa deungon taduek-duek keudroe tasek-sek boh amplam, ban taeu na teungku dua droe pai minta sumbangan. Ka tamong, ka tamong, ka tamong. Aléh pané akai hana kutoh sidroe. Bubé lé meunyoe hanjeuet, meunyoe teukeudi hanjeuet u dayah, u masjid, keu aneuk yatim, ho si neuneuk jok droeneuh? Keu tandeng bola? Maka jih na peumimpin-peumimpin tanyoe nyoe péng keu dakwah hana, meunyoe plot keu bola dum péng, nyang peumimpin ka ilhap. Nyan singoh han lheueh nyoe, han lheueh. Lôn peugah ka lheueh. Dumpeue nyang neukeureuja uroe nyoe Teungku tidak akan terlepas di hadapan Allah. Mandum geutanyoe. Neupatéh bék. Masalah zina, mesum lam gampông uroe nyoe, huköm ka ipeugöt-peugöt keudroe. Huköm lagée galak droe peugöt peumimpin uroe nyoe. Droeneuh Pak Geuchik, kon han geutanyong lé Allah. Bék neupike aman-aman droeneuh keunong. Pak Geuchik, tuha peuet, tuha lapan, teungku imum, itu dipanggil. Masalah money politik, keunong. Uroe nyoe terdapat mesum lam gampông Teungku, huköm peugöt keudroe. Oh, nyang keunong hai, nyan roh keu syara tanyoe. Meukiban cara, tayue peugleh meulasah-meulasah mantong. Peugleh meulasah pane huköm Islam droeneuh. Peue teuma ka tapeugöt nyan. Kon. Neu-eu Saidina Umar Teungku. Saidina Umar radhiyallahu anhu neuduek droe keu Amirul Mukminin sebagai khalifah. Neuteumé yaitu ureuëng meuzina Teungku. Neuteumé ureuëng meuzina, aneuëk muda. Lam Islam aneuëk muda cambok 100 goe. Ureuëng tuha tanom sikhan badan, rom rajam sampai mati. Dua boh sagai. Neu-eu di Yaumil Qiyamah singoh geuhôi. Neupeugah lé Allah, "Hai malaikat, kapeusapat siat ubena peumimpin nyang na lam donya nyang kreueh-kreueh utak, hôi mandum." Gubernur, presiden itu dipanggil semua. Ikheun lé malaikat, "Ubena keuchik, bék pura-pura hana deuh keunoe ju." Jak sidroe-droe keuchik meuteumpat. Geutanyong lé malaikat, "Kah jameun na pernah jeuet keuchik lam donya?" "Na jameun." "Padum boh periode?" "Hai jameun saboh periode, rencana dua pih hai piléh lé ku." "Na pernah terjadi money politik lam masyarakat?" "Na uroe nyan." "Peue jih han katam?" "Engkeu na kupeugah bak Teungku Imum pih uroe nyan." Memang meunan cara jaweueb Teungku. Hinoe raya su tanyoe, idéh eunteuk, preh. "Na kupeugah bak Teungku Imum uroe nyan, peugah Teungku Imum han geutijeuet cit." "Pakon?" "Hana kuteupeue cit lôn." "Hôi Teungku Imum keunoe!" Jak Pak Geuchik. Teungku Imum kiban neujak ka geuhôi, kiban cara lé. Kheun lé Teungku Imum, "Keupeue kapeugah kèe?" Bagaimana mungkin kèe kuat tanggong sidroe, keu nyang namanya pemimpin kan, kon lôn sidroe, dari keagamaan kon droeneuh. Kan ka beutôi, i kah idéh meucét-cét, hinoe pih meucét-cét. Oh, bukoe jih Teungku Imum neujak, kèe han kuteupeue jaweueb sidroe, iyo, ku teuku geubli-bli meunan lé geuteumanyong. Han tak kujeuet jaweueb. Kheun lé Teungku Imum, "Ireuen lam donya camat neutijeuet deuet. Kon jih laén." Kiban cara, neujak hai, nyang wujud tanyong lé sidroe. Rupanya geudeuek lé malaikat. Beutajam! Empat Teungku Imum lôn malaikat, empat. "Droeneuh na pernah jeuet keu imum?" "Na malaikat jameun tiga gobnyan, gobnyan keuchik lôn imum." "Na terjadi money politik lam gampông? Na terjadi mesum segala macam hana beutôi kacok huköm, nyoe dalam kepemimpinan awak kah?" "Nyo." "Pakon cit kah roh watée ka eu na ureuëng ibagi-bagi péng, ka teupeue nyan mungkar? Kalian tahu itu kemaksiatan yang mengundang kemarahan Allah. Pakon han yo keuh? Pakon han kajeuet tham?" "Sebenarnya lôn neuk tham na, tapi keu kèe pih na ijo biôh." Ya, baru tateupeue. Rupanya na roh uet. Ya, inoe tanyoe meubalot-balot kan, hana tateupeue tanyoe. Peue na roh gobnyan, peue hana ilée nyoe. Hana tateupeue. Nyang keunan baru teupeue. Kheun lé Teungku Imum, "Hai kon lôn mantong. Peurangkat-peurangkat laén na icok biôh." "Pat! Hôi mandum keunoe!" Kheun lé peurangkat ka keumah. "Keupeue peuruh-peuruh tanyoe ilée?" Nyoe tameulakée bubék, tapeugah nyoe ben, "Teuka ilhab droeneuh ka hana nyoe keu siat." Ka ilhab broh lom. Meunyoe emang na bék lé, maksud lôn, lôn peugah meunan. Singoh mandum han le, han le. "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih." Setiap kalian pemimpin, nantinya akan diminta pertanggungjawaban kelak di hadapan Allah. Nyan ingat. Maka jih bék neupeunyoe-nyoe kon. "Oi, lôn han ék kububuet, Teungku." Geusé. Geusé, Teungku. Beulagée masa darurat laju, bék meuharab that keu jabatan tanyoe. Kira-kira han ék taselesaikan secara hukum agama, singkir, minah ju keudeh. Karena hana nyang terlepas singoh di hadapan Allah. Saboh-saboh mandum geutanyoe. Masa tanyoe duek teungku. Ha? Péng gampông padum itamong, padum iteubiet, padum takelola péng gampông, tapakai untuk manfaat pribadi, pengelolaan péng, nyan mandum kan geutanyoe. Nyan terjadi yaitu péng-péng koperasi, situ semuanya akan diungkit geutanyoe mandum. Uroe nyoe geutanyoe mantong geubri umu lé Allah, punya kesempatan. Pernah melakukan kesalahan, kembalilah di jalan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ureuëng syiek nyang meutuwah nyang berbahagia, tanyoe hana harab teuh, eunteuk bék meukumat tanyoe di hadapan Allah, maka mantong udeb nyoe taselesaikan. Mantong na kesempatan. Makanya ya, makanya sekali lagi saya himbau, droeneuh pejabat pemimpin, ya, Watée lôn himbau lagée nyoe, bék deuge. Nyoe teuh kana ureuëng peugah beungéh. Peue teungku nyan gadôh geujak kheun keu gob? Ka jeuet cit bék keu gob, keu soe kukheun? Meunyoe keu lôn ka sering ikheun lé gob, hana payah kukheun lôn. Ya kan? Jinoe watée na ureuëng peugah, seharusnya kalian berterima kasih, na soe tegur, na soe peuingat. Karena mubloh aki teungoh lam nuraka bék teulah dudoe. Maka tanyoe asai na ipeuingat lé gob, deungoe teungku. Bék na sifeuet geutanyoe, na ureuëng tuha geusok ilu puntông lam gampông. Eh? Na aneuk miet iwoe dayah. "Assalamualaikum, Pak Nek." "Alaikumsalam." "Pak Nek, i kamoe beuet i dayah geupeugah lé gurée, meunyoe deuh aurat hareuem huköm jih, Pak Nek. Nyan eunteuk geutot ngon nuraka." "Oke, Pak Nek." "Wa uroe i dayah kakek ceuramah ke." Nyan nek, nek bukuem. Hai, baroesa bang geusok ngon keupiah, baroesa bang geusok ija krông, ha tuha that lôn ngon kah, nyang model nyan sampai maté bangai. Ilôn lôn peugah nyoe maksud perjalanan, pengalaman ya. Kejadian daerah Aceh Jaya di. Kebetulan kamoe watée nyan beurangkat dakwah keudeh u Aceh Jaya, Teunoe, oh, Lamno, Lamno. Jadi ban trok keudeh teulat kamoe. Ha, teulat. Ban trok lôn, rupanya imum hana geuteupeue kamoe ka trok, geulanjut laju geuseumayang Isya. Allahu Akbar. Kon ka meukarat, ka geuteukeubie. Ilôn lôn treun ju moto, lôn peugah bak supir, "Oh, lé, neuparkir ju, eh, ka geumeulai, bék tinggai tanyoe rakaat teuh." Lôn tueng ju ie uduk, bak kulah na kulah. Rupanya teungoh lôn tueng uduk, troh sidroe aneuk muda. Troh aneuk muda i sampéng lôn ju jih tueng uduk. Aneuk muda nyan ingat lôn. "Teungku, teungku teulat?" "Nyoe, ya." "Teulat, Teungku?" "Hai nyoe," ka lheueh kujaweueb tanyoe. Ka maksud jih teungku pakon teulat. Meunyoe teungku bék teulat, kah jeuet. Maka saban cit. Dong jih seumayang, teuingat nyoe that tapeureumeun catok nyoe, can hana teumanyong seumayang keu nyoe. Teungoh tui-tui seumayang nyoe, iji mata teuh lôn sabé. Ha, lôn peureumeun. Iji tui seumayang siteungoh imanoe, Teungku. Ha, cakap ju. Teuingat geupeue hana imanoe seupôt tiga meunyoe nyoe. Ka keuh, Teungku. Troh dalam masjid. Iji, misalnya meunoe, nyang meunoe. Keudeh, umpamanya keudeh barat kan. Kan kana saf puntông, saf puntông nyoe. Neh. Ie aneuk muda nyoe, wie tamong. Ilôn lôn dong rot uneuen. Karena dalam Islam, sunat peupeunoh saf blah uneuen. Meunyoe tanyoe teulat, ureueng ka geumeulai, nyan tapeupeunoh saf uneuen, sunnah. Bék wie, uneuen ilée peupeunoh. Ilôn lôn dong blah noe. Ijeungeuk lé aneuk muda nyan. "Teungku, hanjeuet dong rot kée nyoe." "Kon, hai sunnah peupeunoh rot uneuen, kon. Droen na sentimen lôn?" "Hana, hai catok brok, hana. Kadang juga blah nan." "Ikheun meunoe, Teungku, neujak lé. Putra na lé kah? Pajan hanjeuet neudong inoe?" "Hai sunat peupeunoh blah deh. Watée ideh ka peunoh, barô tapeupeunoh blah noe." "Peugahlah." Peue tapeugah na geutanyoe. Boh jih talôn dong phon, sabab awai lôn tamong meunoe lam seumeujid. Ya, dong jih blah nan. Iyue dong lôn sampéng jih nan. Ka, teungoh meudawa-meudawa nyan. Hana lheueh lom. Teungku imum geurukuk laju. Allahu Akbar. Nyang ka hana muphom deh. Nyoe gohlom teupeu pih. Gadôh mat meudawa-meudawa. Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Lôn kheun lôn hai aneuk muda. Gara-gara meuteumé ngon kah, rakaat ka gadôh saboh kèe. Nyoe brat that kupakoe kah, keuleubuk dua boh rakaat gadôh. Kon Teungku bèk meudaleh keu lôn. Sabab tanyoe sigoe tatamong tanyoe lam seumeujid, alian droeneuh ngieng di lôn, lôn kuieng di droeneuh. Kiban meudaleh keu lôn. Lam até, ya Allah, pane peunyakét kèe meulayeue nyoe. Ha? Keudua-dua ka geubangkét. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Lôn kheun lôn aneuk muda nyoe. Hai. Ka patéh lôn ka teukeubi ju. Eunteuk rakaat keudua. Can gadôh lôn saboh teuk. Teukeubi ju. Isiap-siap di jih. Lôn peugah ilôn kan? Keu jih meunan gai kai lé. Kon Teungku siap-siap. Hai nyoe kon maén bola kupeugah kon. Maka aneh sigoe-goe meuteumé ureueng meunan nyoe. Ikheun bak lôn nyoe, Teungku bèk toe-toe that, bèk toe-toe that. Keudeh lom, keudeh lom. Icon cang-cang. Rupa jih watèe teukeubi siteungoh ngon Sokrati. Allahu Akbar. Lheueh teuingat lôn kan, meunyoe hana lôn geusé nyoe ka keunong geupiah droe ku. Ibaca ju doa iftitah lagèe ureueng ilet lé bui. Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira subhanallahi bukratan wa asila wa jalla wa jalla samawati wal ardi wa muslim wa man. Ilôn kututup. Hai, hai, Putra Soleh. Teungku, bèk lé neupeukasyoe teungoh kusumbayang, ike bèk lé neukasyoe teungoh kusumbayang. Tinggal kek nyoe ka meuramah ék teuga mioe. Itakat jih gah juga. Ka keuh ilôn tinggai ku, ka keuh ka takat jih ka kibai limé droe ku. Ilôn sumbayang ju. Lagèe nyan isaleuem imum, iji saleuem ju. Ilôn lôn bangkét ilèe kan? Lôn bangkét ilèe. Sumbayang saboh rakaat teuh, karena bunoe kon lé masbuk kan tinggai saboh. Cok saboh teuk, sumbayang ju ka seuleusai kan? Seuleusai sumbayang, seuleusai meuratéb. Ineuk beudôh aneuk muda nyan, lôn mat bak jaroe, ka duek lé. Peue teungku lom? Ka keuneuk tanyong-tanyong kah padum boh rakaat ka sumbayang. Ka bèk tanyong-tanyong rakaat lôn teungku, bak ilôn hana kutanyong rakaat droeneuh. Kon hai catok brok hai, gak-gak kutanyong padum boh rakaat ka sumbayang. Lôn teungku bunoe kon hana lé kuitong rakaat, sabab lôn bunoe kuikot imum, kiban nyang ipeubuet lé imum ka lheueh kuikot. Sigoe-goe keuneuk ipunyueng lam ulèe tanyoe nyoe. Kon bèk lé, ikah sigoe ngon lôn bunoe ka sumbayang. Imum ka lheueh saboh rakaat. Arti jih, tanyoe nyoe taikot imum lhèe rakaat teuk. Berarti insya peuet. Meunyoe imum ka geusaleuem, wajéb ateueh geutanyoe masbuk untuk beudôh cok saboh rakaat teuk lôn peugah. Meunan, kon tasaleuem sigoe ngon imum, nyan bateue. Han sah tanyoe sumbayang nyan. Ikheun lé aneuk muda nyan, "Teungku, masalah sah ngon hana sah ka urusan droeneuh. Sabab lôn sumbayang kon neuyue lé droeneuh, geuyue lé Tuhan. Boh jinoe kutanyong bak droeneuh, tanyoe tasumbayang taikot imum, soe taikot? Imum kan? Nyang taseutôt soe? Imum. Nyang ka kupeukuat seutôt droeneuh teuma. Droeneuh masalah neucok saboh rakaat nyan urusan droeneuh. Ilôn pokok jih kuikot imum. Imum irukuk, ilôn kurukuk bunoe. Tiga. Alian imum isujud, ilôn pih kusujud. Imum iduek antara dua sujud, ilôn na kuduek. Imum itahiyat, ilôn pih kuduek tahiyat. Alian ketika imum isaleuem, ikei pih kusangak, maka kusaleuem tiyuh." Tingat nyoe ka keuneuk nyoe, nyoe peue taba ata carông tanyoe itamong keu bangai jih. Reuncana taneuk peucarông jih. Lôn kheun lôn meunoe meutamah lé tameudawa kan. Dalam Islam hana sumbayang Isya lhèe rakaat, Islam teutap peuet rakaat Isya. Droe keuh tanyoe lhèe sumbayang laén beuna peuet. Pakon? Han sép saboh rakaat, han sép saboh rakaat. Ikheun lé aneuk muda nyoe, "Hai Teungku, ikei saboh rakaat tok han sép kan? Dumnan mupép-pép nyoe keu kèe. Neujak lé bak keudè jih. Bak keudè jih sép saboh rakaat teuh sumbayang. Keudeh nyan pép-pép." Dap teupat nyan. Meukeusud lôn peureulèe peugah, tanyoe meunyoe ka bangai bèk meuculok cok Teungku, enam dah ka jeuet. Até peugah gob deungoe, karena setiap yang disampaikan itu karena sayang. Allah sayang keu tanyoe, neumelalui perantaraan, melalui manusia, ka tegur siat sayang geuh nyan bèk lam desya. Ijak manusia jak peuingat, deungoe. Tanyoe walaupun aneuk miet, keudeh aneuk manyak iwoe i dayah. "Ummi, neupakè jilbab beugöt, sabab jilbab nyoe kan teu'oh droeneuh kan? Inoe tutôp Teungku. Ulèe jilbab keunoe lhat. Nyang inoe tutôp, nyoe teuhah. Aléh keu soe hom tapeuseumbahkan nyan. Dosa, Umi, dosa nyoe geutot lé Allah, teungoh geutot, Mi, nyoe geundram ngon apui teungoh nyoe. Nyan meunyoe neupakè jilbab, neupakè beugöt, pakaian beugöt. Inilah tuntunan daripada agama. Neu, Mi, sebelum Rasulullah itu diangkat menjadi rasul, ha, kiban peradaban manusia pada masa nyan, kehidupan dengan jahiliyah. Jahiliyah, Teungku, ureueng inong hana yum. Hana yum. Soe nyang berkuasa, nyang rayeuk su, nyang keu gobnyan duek kulée jih. Bahaya. Neuangkat peradaban nyoe oleh Nabi geutanyoe nyang mulia. Ureueng inong neuangkat derajat. Maka uroe nyoe droeneuh cinta keu Nabi, tolonglah perbaiki cara berpakaian. Mandum teuh, Mi. Droeneuh siôn mantong ôk nyang deuh, Mi, nyan ingat sabe ya. Siôn deuh ôk neuh keupada nyang kon mahram, seumudeb ban saboh keuluwarga neuh han geutueng ibadat. Kon buet mudah, ya. Maka jih neutôp aurat beugöt. Putra nyang taneuk peugöt keu suami tercinta. Ingat, tetap kalimat kita, hana saboh perkara pih nyang luput dalam pandangan Allah, tidak. Semuanya akan diminta pertanggungjawaban di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Maka, nyang pertama nyang peureulèe taingat, Mi, dari peue nyang tapajoh uroe nyoe, peue nyang tapajoh. Kan bunoe tameuceukat keupada makanan haram kan, makanan haram nyang taceukat. Ban keunong lidah, itamong lam pruet, jeuet keu darah gapah, apa yang terjadi? Kata Nabi, lebih condong kepada pengaruh hati. Neuingat, Mi, ayah, Peungaroh até, até nyoe kobra meupeungaroh ngon makanan nyang hareuem. Karena kotoran yang diharamkan Allah itu membawa pengaruh bagi hati. Maka kata Rasulullah, hati itu terbagi kepada tiga kelompok, tiga golongan. Ingat, lhée boh macam hati nyan ingat. Yang pertama, hati yang qalbun salim. Kiban Teungku hati yang qalbun salim? Hati qalbun salim, hati nyang mantong gét, hati nyang mantong jroh. Malam neudeungoe suara azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tanyoe teungoh takeurija, teungoh takeurija, deuh tadeungoe suara azan, maka tatiek keurija. Rayeuk that panggilan Allah. Teungoh barang keupeue, teungoh tapéh kayée, tapeugöt rumoh. Peue saja keugiatan, ureueng inong teungoh lam blang piôh, pat seuruan panggilan Allah. Nyan até geutanyoe ditangkap dengan panggilan suara azan. Kenapa? Karena hati mantong gét, hati mantong jroh. Karena mi, neuingat, suara azan, nyoe sabe lôn tuan ulang-ulang. Memang nyang azan di meunasah, di masjid, Teungku Hasan, Teungku Maen, Teungku Li, Teungku Yakub. Tetapi hakikatnya azan itu adalah seruan yang diserukan Allah kepada hamba-Nya. Nyan seruan Allah, Allah geuhôi geutanyoe dalam azan. Makanya mi bék sampai han meuteumé jaweueb suara azan. Ureueng syiek lôn, ketika azan dikumandangkan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tajaweueb, Allahu Akbar, Maha Besar Engkau, ya Allah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Nyan tan nyang geutueng doa mi. Asyhadu an la ilaha illallah, nyan tan nyang geutueng doa. Ijabah. Peue saja nyang geutanyoe inginkan inan meulakée. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Marhaban bi habibi ya qurrata aini. Sampoe. Han buta mata sampai maté. Dek na hikmah tajaweueb azan. Hayya 'alas shalah. Allah menyerukan, "Hai hamba Lôn, tapiôh siat. Tapiôh siat, taingat keu Lôn. Lôn nyang peujeuet gata, Lôn nyang peudeb gata, Lôn nyang peulahé gata, Lôn nyang bi nikmat keu gata. Taingat, tasumbayang kon keu Lôn keudroe teuh, deungon taibadat, deungon tasalat, maka geutanyoe akan na keulancaran server, transfer darah dalam tuboh teuh, sehingga mengurangi daripada penyebab-penyebab penyakit dalam tuboh geutanyoe." Han keunong peunyakét, han mudah mi, karena selalu tergerak tuboh pada ibadah salat. Geuhôi lé Allah, geuibadat, geuingat keu Tuhan siat. Hayya 'alal falah. Marilah, wahai hamba-Ku, kalian memperoleh kemenangan. Geuseru lé Allah. Jak keunoe meutuwah, lheueh taibadat Lôn bi stempel keumeunangan keu gata untuk tawoe u nanggroe akhirat. Han tatueng. Maka ureueng syiek lôn, geutanyoe-geutanyoe nyoe tajaga. Han tateumé seuôt suara azan, dikhawatirkan oleh alim ulama, takot dikala sakaratul maut mi meutuwah, han tateumé ucap dua kalimah syahadah, na'udzubillah. Nyoe geukhawatirkan. Maka jih azan neujaweueb. Ya, geutanyoe-geutanyoe mi nyang ka gét até, nyang terpanggil hati kepada panggilan-panggilan ibadat, pengumuman-pengumuman beuet, terpanggil, nyan dijaga. Hati nyang mantong item terpanggil kepada tempat kebaikan, mendengar nasihat-nasihat yang disampaikan gurée, nyan até ka gét, maka neujaga. Neupeugah lé Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, apabila hana tem jaga hati nyoe, dikhawatirkan hati ini nantinya dia akan condong kepada yang kedua, pe qalbul marid. Meunyoe teungoh gét han tajaga, jih akan iweh kepada qalbul marid. Apa itu? Hati sakét. Hati sakét. Hati meunyoe ka sakét mi, nyan ka susah. Contoh hati sakét meunoe mi meutuwah. Lakoe geutanyoe geujak keurija kan? Geuwoe mugreb. Geuduek-duek keudroe. Nyoe geuduek-duek, pengumuman beuet i meulasah. Pura-pura hana geudeungoe. Ureueng agam teuh geuwoe meunyoe ka geutumpang ulée nyan, bèk lé neupeugah haba neupatéh lôn. Kheun lé ma aneuk miet, "Ayah, nan deungoe teuh pengumuman?" "Peue ilée gabu that kah?" "Ka." "Ka hana peue?" Ka ya lôn tuju lôn peuingat, tanyoe na geuumum meunasah, na beuet. Ka pike kah kèe klo nyoe? Hai kon klo, tapi teuk sang-sang kèe klo meunan. Hai meuseujid na beuet. Bèk gadoh ka peugah beuet nyoe beuet jih. Peue beuet? Ikèe na ka teupeue kuwoe keureuja meunoe meuseuribèe nijok péng lé toke. Urusan jih peue lé. Masalah-masalah péng gobnyan hana gaji, keupeue beuet gak boh beungèh gobnyan. Ha? Nyan até ka teupèh nyoe. Até nyoe ka masalah. Karena geupeukait sesuatu dengan perkara akhirat. Ngon donya geupeusadeue, nyan masalah. Ka, saboh teuk mé, contoh. Itanyoe kana pengumuman beuet biasa meunasah na. Pengumuman beuet. Iji kana model. Nyang keu meupaloe that masyarakat geutanyoe di Aceh kan, meupaloe. Pengumuman itanda tu. Cukup meupaloe ureueng nyan. Logat pengumuman nyan troh keunan ibaca lé masyarakat. Meuseu tajam bacut umpamanya, "Pengumuman!" Nyan ata beuet, beuet nyan. Enteuk na lambat bacut tu. Pengumuman nyan biasa BLT ka cair nyan. Itanda trok bak pengumuman, maka cukôp teuboh ureueng. Na saboh teuk pengumuman, pengumuman na saboh teuk. Bismillahirrahmanirrahim. Nyan hana payah tapeugah, tangan tajeuet peugah nyan. Dai teupeue lé ureueng pengumuman peue. Nyang meupaloe peue droeneuh? Bunoe ka mulod nyoe. That jai tapajoh makanan nyoe. Kôb jai peue-peue. Nyoe keuseumpatan pajoh makanan nyoe. Sie leumo na. Udeueng na. Sie manok na. Nyan mandum culok nyoe. Peue-peue nyang meuteumé culok mandum nyoe teungoh na. Tapeuduek sie manok ngon udeueng, sie hanjeuet meurumpok dua, meunan patéh lôn. Udeueng ngon sie manok hanjeuet meurumpok nunggu. Nyan lam pruet impake. Impake. Ikireuh-kireuh lé manok, ikireuh-kireuh lé manok. Beungèh udeueng, igulong lé udeueng. Ha. Itanyoe lam jeuet keu manusia, peue haba nunggu? Oh, ma keunoe hana paih lé nyang utang. Pajoh keurupuek muling lom, itampa lé keurupuek muling, pam, ipeuduek gom mandua. Itanyoe keunoe kon kiban cara nyoe. Ya dumpu ka meuculok keunoe. Ya? Rupanya teungoh mugreb, lheueh seumayang mugreb peugah pengumuman meunasah. Itanyoe pih meukarat tajak WC, plueng deuk, nyang meunoe plueng. Hinoe pintoe WC, pintoe WC. Ban meuculok gaki siblah lam WC. I meulasah, pengumuman, meuteumé deungoe lé lom. Beuet, beuet, jadeh tamong lam WC. Alasan cirit. Tapi ban tatamong siblah gaki lam WC, pengumuman. Nyang karab, karab. Padahai ék ka lam punggong nyoe, beu teuk. Nyang meuteumé undangan breueh 5 kilo, nyang breueh, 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 breueh. Hana jadeh tamong lam WC. Maka cukôp paloe. Maka lôn peugah mi, nyoe tipe-tipe model meunan, tipe model meunan, nyan até ka teupèh. Até ka teupèh nyoe. Bagaimanapun taseutèl ureueng nyan memang keumpeuen saja-saja. Kan pernah saya sampaikan kan, pernah saya sampaikan. Daerah Peusangan ku, tapi hana lôn peugah gampông. Pernah diundang lôn, pernah diundang tiga. Bak saboh gampông yue undangan imum taraweh. Dan imum taraweh. Lheueh seumbahyang taraweh, geukheun lé teungku imum meunoe, "Gurèe tausiah biuk." Lôn peugah bèk lé 23 rakaat nyoe ka lôn tran ka habéh su lôn. 5 minèt dong gurèe ceuramah biuk dong. Ka keujeuet lah, lôn cok mic. Watèe lôn dong meunoe kan, ureueng agam idéh limong droe, idéh tujoh, peureuté nyang ka keuneuk maté dit tinggai. Nyang ka keunong-keunong peunyakét kan? Nyang ka jak, watèe geujak ka payah tatulak siblah-blah meunoe. Nyang keu model-model meunan. Jadi karena bunoe na tabeng, tabeng peumisah ureueng agam ngon ureueng inong na tabeng. Peugah lé ureueng nyoe, "Neubuka tabeng idéh." Ka. Bak lé ureueng inong idéh dua droe, inoe peuet droe, idéh dua droe, iteungoh, peue teuma ka nyoe. Lôn kheun lôn bak Teungku Imum, peue teuma lé nyoe dit that goe. Padum boh kaka sinoe? Inoe kaka gurèe 800. 800 ureueng hana lam meunasah taraweh. Lôn kheun bak Teungku Imum, neubi watèe that keu lôn jeuet, mic-mic neubi keu lôn that. Neucok ju keudroe neukheun lé Teungku Imum. Lôn peugah pengumuman nyoe, malam puasa kejadian. Pengumuman, kita himbaukan kepada seluruh masyarakat, berhubung sembahyang taraweh ka selesai, droe-droeneuh nyang neudeungoe pengumuman nyoe, neuba u meulasah jinoe fotokopi KK dan fotokopi KTP, karena na bantuan dari Bapak Bupati, breueh saboh sak, teupông 1 kilo, minyeuk 1 kilo, saka 1 kilo, sép keu kuéh uroe raya. Nyan beutôi-beutôi, 5 minét sagai tapreh nyoe. Beu ureuëng klo trok geumé KK fotokopi meulhat-lhat bak pageue ureuëng nyoe. Seumbahyang ta ureuëng. Nyan memang ka trok masa. Nyoe meunyoe bak 2024 nyoe mantong hana ureuëng nyang meulasah, Teungku, lôn yakin, lôn yakin. 2025 meunasah payah tatuléh almarhum inan. Hana cara lé, Teungku. Mulai sepi peminat. Hana lé ureuëng. Bak teumpat, neukalon, kiban ulama geucok pulang lé Allah nyang na meutamah, kon ulama, Teungku, nyang meutamah, peue cit seleb. Gadôh ulama nyang timoh seleb, maka peunyakét. Mubuet laju, mubuet laju. Nyoe maka ureuëng silom nyoe kita mau pahami ya. Tapahami kalimat per kalimat, "Ya Allah, pakon meunoe ka, ya Allah." Berarti tanyoe até ka teupeh. Até nyoe ka teupeh, ka hana lé galak keu agama. Pajan galak keu agama, Teungku? Bunoe na meurumpok méuh. Na meurumpok méuh. Inoe ka deungoe musém meurumpok-meurumpok méuh inoe ka. Kadang-kadang teunuwoe-nuwoe likot rumoh, ban ka na méuh inan tabocah. Nyan seumangat that. Gohlom ibang awai manoe jujak u meulasah. Keu lé aneuk miet, gawat that keuh? Hana, nyoe teungoh seumangat. Beupeue mangat méuh saboh cam teumé. Watée hana péng beu ibadat, watée le péng galak keu ibadat. Nyoe até ka beureumasalah nyoe. Até nyoe keutika beureumasalah geujaga lé Nabi. Untuk apa? Untuk kayém beuzikir. Bak tapeunyum droe teuh nyoe ka le peumasalahan dalam keuhidupan, kiban cara lôn keuneuk atrét keupada até nyang qalbun salim? Kiban cara? Maka beuzikir. "Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub." Dengan berzikirlah hati akan menjadi tenang. Dari mana kita memperoleh ketenangan? Dari kebersihan hati dengan kayém taberzikir, mengingat-ingat dan menyebut asma Allah Subhanahu wa Taala. Nyan ingat. Ban tapeunyum droe teuh ilôn ka teupeh. Banyaklah menyebut astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, astaghfirullah. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Pat nyang taduek nyoe? Uroe malam berzikir, mengingat-ingat terus nama, apa kheun asma Allah, ha? Tameuseulaweuet keu Nabi, até nyoe meugleh keulayi. Oh ban gleh até akan jikeumbali keupada bak golongan nyang peurtama, qalbun salim. Tapi keutika até qalbul marid nyoe han tatem setel, han tatem berzikir, han tatem peugleh, maka até dikhawatirkan akan condong keu peukara nyang keutiga. Golongan nyang keutiga, hati nyang qalbul maut, até maté. Watée gét hana tajaga sakét, watée sakét hana tatem peupuléh, maka akan dicondong keupada qalbul maut, até maté. Nauzubillah. Ureuëng syiek nyang meutuah nyang berbahagia. Até meunyoe ka maté, nyan ka susah. Até meunyoe ka maté, mi meutuah, apapun pemberitaan, pengajaran, peringatan agama, hai teurimong lé. Ét na contoh, meunyoe teukeudi na ureuëng meuninggai bunoe uroe. Malam nyoe malam that umpama ya, geuteubiet ureuëng lam kubu, geuwoe u rumoh. Gak peugah teuk, "Lôn nyoe neudeungoe haba lôn, hai manusia. Lôn le lôn keubah seumbahyang, ilôn geupoh lé malaikat, aneuëk mata teusut u luwa, tuleueng abéh anco." Ureuëng nyang qalbul maut, até ka maté, nyan han jeuet lé keu peulajaran. Hana yo mubeuôk pih. Ikira ju mayang-mayang jih. Pakon? Até ka tutôp. Maka neupeugah lé Allah, "Khatamallahu ala qulubihim." Geustempel maté até kah lé Allah Subhanahu wa Taala. Ini bahaya. Maka neukalon mi dalam kitab tafsir Jalalain jeuet Teungku kalon, dalam kitab Ibnu Katsir jeuet. Ya, tafsir Ibnu Katsir jeuet Teungku kalon. Maka neurawilah, yaitu kisah oleh ulama mufassirin, ulama yang mentafsirkan akan Al-Quran dalam kitab Sawi Teungku, pun neupeugah, neupeugah inan neuboh contoh ureuëng. Allah neuboh contoh ureuëng nyang ka geustempel maté até. Soe? Abi Lahbin wa Abi Jahlin, Abu Lahab dan Abu Jahal. Dua droe manusia nyoe tipe ureuëng nyang geustempel maté até lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka ureuëng syiek meutuah nyang berbahagia, takalon perjalanan Abu Jahal. Abu Jahal, sigohlom tapeugah panjang lebar, Abu Jahal ureuëng paleng gét, Teungku. Paleng gét manusia nyan. Neukalon mi, dalam Islam ya. Dalam Islam, sebelum Nabi geuangkat menjadi rasul, nyan peraturan Islam ka terterapkan bahwa hanjeuet duek keu peumimpin meunyoe gohlom 40 thon umu. Nyoe ingat, apakah dia presiden, wakil presiden, gubernur, wakil gubernur, wali kota, ataupun bupati, wakil bupati, camat, keuchik, tuha peuet, tuha lapan, ketua pemuda, sekdes, peukheun lom dusun. Meunyoe gohlom 40 thon umu dalam Islam hanjeuet duek keu peumimpin. Pakon? Karena utak gohlom matang. Utak nyoe gohlom matang. Sehingga tidak bisa melahirkan sikap bijaksana. Ha, supaya watée tapeugah haba bék teupok keunoe keudeh nyoe, jilahé lam bijaksana, meunyoe gohlom 40 thon umu, hanjeuet dalam Islam. Tapi di kala nyan, ketika yaitu geuneuk piléh tuha peuet Makkah, tuha peuet Makkah watée nyan, neupimpin ketuanya yaitu Abdul Muthalib memang. Dari Abdul Muthalib turun kepada keluarganya Rasulullah, yaitu Abu Thalib, meuteumé mat. Ureuëng syiek lôn, watée piléh keu tuha-tuha peuet Makkah, mandum 40 thon umu, ka tuha-tuha mandum. Tapi roh Abu Jahal sidroe. Karena Abu Jahal ureuëng paleng gét, paleng gét masa muda. Abu Jahal watée nyan umu neuh, bék salah lôn, kisaran 25 thon. 25 thon umu Abu Jahal meuteumé duek keu tuha peuet Makkah. Ureuëng paleng gét, dermawan, ureuëng kaya. Bak ureuëng gasien sering jak jok seudeukah, sumbangan keu fakir miskin, anak yatim, itu dibantu oleh Abu Jahal. Pajan brok akal Abu Jahal nyoe, pajan brok. Ketika iteupeue bahwa Nabi ka geuangkat sebagai Rasul Allah, dia tidak terima. Inoelah phon timbul sifat egois, maunya dari keluarga awaknyan, bék Nabi karena Nabi aneuk yatim. Nyoe inoe punca utama mi. Ka, watée masa nyan ureuëng syiek lôn Rasulullah mantong ubeuet neuh. Abdul Muthalib sakét. Abu Lahab di sampéng Abu Thalib neuduek. Rasulullah neuhôi lé Abdul Muthalib, "Muhammad," neujak Nabi mi. Neujok jaroe lé Abdul Muthalib, neumat lé Nabi geutanyoe mi. Oh, Nabi geutanyoe neugeunggam paleuet Abdul Muthalib. Neurasakan keusejukan kasih sayang seorang rasul. Neuhôi teuk Abu Thalib. "Abu Thalib, keunoe." Neuplueng Abu Thalib neuduek. Neucok jaroe Nabi mi, neupeuduek bak jaroe Abu Thalib. Neukheun lé Abdul Muthalib, "Hai Abu Thalib, Muhammad lôn titép bak droeneuh. Bak lôn rasa-rasa lôn keuneuk woe bak Allah, lôn ka leumoh that ka tuha. Dan lôn peugah bak gata, hai Abu Thalib, jangan sesekali engkau sia-siakan si Muhammad mulia nyoe. Muliakan dia. Dia ini adalah manusia yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nantinya dia akan membawa, menyebarkan risalah-risalah daripada Allah. Tajaga, hai Abu Thalib, tabi makanan keu Muhammad nyoe beuleubeh daripada tabi makanan keu aneuk droe. Tajaga Muhammad nyoe, hai Abu Thalib, beuleubeh daripada tabi, yaitu kepada Ja'far dan Ali. Leubeh that Muhammad." "Lôn teurimong, wahai ayah." Hana treb, Abdul Muthalib menghembuskan nafas terakhir kembali ke hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Mi nyang meutuwah, ayah yang berbahagia, neupuwoelah Nabi geutanyoe lé Abdul Muthalib rumoh. Neudidik lé Abdul Muthalib sehingga na tateumé beurita bahwa Nabi Muhammad geuyue-yue keureuja lé Abu Thalib. Kon. Kon geuyue keureuja. Nabi meupeurasaan, "Lôn tinggai bak abuwa lôn. Ha? Sayang lôn cuma lôn pajoh-pajoh makanan mantong. Lakée lah geujak lakée rabe-rabe kaméng." Han neubi lé Abdul Muthalib, bagi ujaga. Nyan pun umi meutuwah, dalam peurjalanan jak peungon meungeumbala, jak rabe kaméng Abu Thalib, macam trok mi meutuwah. Ikalon lé gob aneuk miet nyoe leubeh. Maka karena bahaya, neupuwoe lom lé Abu Thalib, neudidik i rumoh sampai dewasa. Dewasa, singkat kisah, ka geulakée keureuja. Geulakée keureuja, keubeutulan na hubungan rot segi dagang deungon Khadijah binti Khuwailid. Kayém neudeungoe, maka jih lôn singkat mantong lôn peugah. Neutawarkanlah keureuja, karena Nabi peureulée keureuja keuneuk mandiri. Watée keureuja, neujok peungawal pribadi sidroe lé Khadijah nyang beunama Maisarah. Maisarah kon inong, ureuëng agam, untuk ngon Nabi. Maka geukalon peristiwa yang menakjubkan di setiap perjalanan dalam perdagangan oleh Maisarah geusampaikan bak Khadijah. Khadijah menarik hati, galak keu Nabi. Ureuëng syik meutuwah, singkat kisah, menikahlah Rasulullah, yaitu dengan istri pertamanya, Khadijah binti Khuwailid. Ureuëng syik meutuwah yang berbahagia. Tiba masanya diangkat beliau menjadi Rasul Allah. Mulailah beliau berdakwah. Nyoe hinoe phon gejolak dalam Islam luar biasa. Geurasakan keupeudihan lé Nabi geutanyoe mi. Di mana teuh neuneuk meungadu bak seorang ayah, ayah ka hana lé. Neuneuk meungadu kepada seorang ibu, ibunya pun sudah diambil kembali oleh Allah Subhanahu wa Taala. Neuneuk meungadu bak soe lom, ya Allah, Abu Talib ka meuninggai ureuëng syik lôn. Maka ureuëng syik meutuwah ayah yang berbahagia, sigohlom meuninggai Abu Talib bak masa nyan, teungoh gencar that neudakwah, sigohlom meuninggai Abu Talib, sempat kejadian peristiwa yang mengerikan. Watée nyan, Abu Lahab, Abu Jahal, Utbah, Syaibah, Abu Sufyan. Abu Sufyan, Abu Lahab, Nabi kon gob nyan. Abu Sufyan nyoe aneuëk Haris. Haris anak pertama dari Abdul Muttalib. Abdul Muttalib pertama menikah, melahirkan seorang putra bernama Haris. Haris nyoe teungku na aneuëk, yaitu Abu Sufyan. Abu Sufyan han geutem ikot Nabi. Abu Sufyan teungku meutuwah dengan Abu Lahab kon gob keu Nabi. Tapi dalam rapat perkumpulan mereka untuk merancang metode pembunuhan Nabi, roh awak nyoe. Coba bayangkan ureuëng syik lôn. Maka neukheun lé Abu Lahab, "Abu Jahal, tajak gata bak Abu Talib. Tajak gata bak Abu Talib tapeugah, tayue didik Muhammad, meunyoe han jeuet tadidik lé tanyoe." Nyang meunan tapeugah. Kheun lé Utbah, "Abu Lahab, kon droeneuh nyang leubeh pantas jak. Ha? Anda kan punya silsilah keturunan keluarga. Droeneuh kon gob nyan. Aneuëk kumu nyan. Kan? Kam jeuet neupeugah droeneuh." "Ka ilôn beu-o." Ikheun lé Lahab. Ka keuh beudôh lé Abu Jahal jak teuk bak rumoh Abu Talib. Nyan cara tok-tok pintoe Abu Jahal. Maka meunyoe teungoh na jamé rumoh, neu-eu neudeungoe droeneuh model meunan khok pintoe, berarti Abu Jahal trok. Na, nyang jamé bak rumoh gob tok pintoe ka tatilhôi ensel, peue jamé nyan? Ha? Neubeudôh Abu Talib buka pintoe. Ban geukalon Abu Jahal. Peue teuma na? Abu Talib lom peugah, "Peue teuma? Keu Muhammad tapeuingat sigoe. Muhammad sajan droeneuh. Neupeuingat siat. Nyoe jak dakwah Muhammad ban saboh nyan jak peugah nyoe kembalilah menyembah Tuhan, menyembah Tuhan. Awak nyoe hai patéh lé seumbah-seumbah nyoe, Lata, Uzza dan Manat. Awak nyoe hai tem lé seumah. Kai deungoe haba Muhammad, ureuëng ka pih ikot Muhammad. Pane nyoe keu nyoe cara lé. Muhammad peugah ju ata droe, awak kamoe peugah ata droe. Maséng-maséng jaga ata droe, bék model peubrok ata gob." Nyoe peulajaran keu kampanye eunteuk. Beuh? Bék galak that peubrok ata gob, ata droe tapi kon galak that lé gob. Meunyoe ata gob hana gét, ata tanyoe leubeh lom ié ata gob hana gét. Nyoe sabe-sabe keudroe teuh. Tapeugah ata droe mantong. Tapeugah tanyoe nyang pat lôn kumagun atau lôn kumeukat lagak that, barang lôn mandum lagak-lagak. Ata gob bah peugah keu gob. Tanyoe ata droe peugah, ini pelajaran. Maka ureuëng syik yang berbahagia, geukheun lé Abu Talib. Eunteuk jeuet lôn peuingat. Beudôh jak woe ju. Jak woe Abu Jahal. Abu Talib watée neujak bak Nabi neuneuk peugah, hai teubiet su. Eunteuk dia tapeugah, teupeh peurasaan ni Muhammad. Sabab Nabi hana caprah, hana krek-kroh, sopan that. Sehingga salah tingkah Abu Talib hana geupeugah haba, hana geupeugah. Nabi buet droeneuh, teungoh dakwah lom. Ikalon perkembangan begitu pesat, nyoe teupeungaruh tajam that aneuk miet nyoe. Ipeugah rapat, sabab di Makkah na istilah lagée tanyoe mi, meunyoe taneuk boh contoh, peue kheun uroe peukan. Na uroe peukan. Jadi, ikalon lé Abu Lahab, ka dit laju-laju goe pasukan tanyoe. Peue ka sajan Muhammad mandum? Malam ihôi lom awak nyoe peugah rapat lom. Hai bék ilée kutanyong bak kah Abu Jahal, baroesa na kajak bak Abu Talib? Na lôn jak. Na kapeuingat? Ka lheueh kupeugah. Mampu ipeugah lé Abu Talib? Ipeugah jeuet geupeugah eunteuk bak Muhammad, yaitu lôn peugah ilôn han lôn bi dakwah lé meunyoe lagu-lagu nyang peukaco ata gob. Na kapeugah? Na. Tapi bak takalon hi sang hana goe. Muhammad meutamah geuncar laju-laju jak dakwah, óh lheueh nyan peungikot meutamah-meutamah laju-laju. Peue teuma lé kapeugah buet nyoe? Ka meunoe mantong geukheun lé Syaibah, Jak sigoe teuk singoh jak peuingat. Jak sigoe teuk. Ijak lom sigoe teuk Abu Jahal bak rumoh Abu Talib. Teubiet Abu Talib. Peue teuma ilée lom kah? Kah Abu Talib, kuwak tanyong na neupeugah bak Muhammad. Masa lagée nyoe ilée, hana fair nyoe. Masa dakwah model peubrok ata gob, ata droe le joju peungikot, awak lôn habéh joju. Kheun lé Abu Talib, peue teuma kapeugah lé kah? Kon, Abu Talib, neupeuingat dah, meunyoe memang hanjeuet neupeuingat, bah kamoe peuingat. Lôn tanyong bak droeneuh Abu Talib, peue jeuet neuaja Muhammad, meunyoe hanjeuet neuaja, jok bak kamoe aja. Kheun lé Abu Talib, jok kuaja keudroe, keuneuk kumun droe, keuyak woe keudeh kah. Jak woe Abu Jahal. Watée jak woe pép-pép bak jalan. Gét, kée peugah hana gét cit. Ka dua goe ngon nyoe ka tajak. Inoe meunoe jaweueb, teukuwoe keudeh takat kée lé Abu Lahab laén lom. Keuleubuk ikée nyoe korban, ideh keunong, inoe keunong. Pép-pép. Nabi Muhammad terus gencar berdakwah, pasukan terus bertambah, umat Islam terus bertambah, Teungku, yang menganut agama Islam kembali kepada ketauhidan. Beungéh that awaknyan, Teungku. Keuleubut malam ikheun meunoe. Jak sigoe teuk Abu Jahal keudeh jak peuingat. Peugah that bak Abu Talib, meunyoe na hana diindahkan peraturan nyoe, maka jangan salahkan ketika nantinya terjadi pertumpahan darah di kota Mekah. Jak Abu Jahal. Jak peugah, geuteubiet Abu Talib. Abu Talib, nyoe lôn peuingat sineulheueh beuh. Nyoe lôn peuingat sineulheueh Abu Talib. Meunyoe hana ipiôh dakwah hai Muhammad, lôn pastikan nantinya akan terjadi pertumpahan darah di seputaran Mekah. Ingat! Abu Talib sai ka geudeungoe nyan kaya geuh. Sabab Abu Talib gohlom Islam nyan. Kiban cara nyang kujaweueb. Nyoe Abu Talib kupeugah ka lheueh. Ibadah Abu Jahal jak woe. Abu Talib meukalang kabut teuk. Neutamong lam kamba Nabi. Muhammad. Muhammad. Na tadeungoe nyak? Sak nyoe neubeudôh Nabi geutanyoe mi neupeugah, "Na, Abu. Mandum lôn deungoe ata peue teuma pembicaraan kalian, semuanya saya dengar." Teuma kiban nyak, kheun Abu Talib, kiban cara tacok sikap. Ilôn nyak ka tuha. Meunyoe teukeudi awaknyan ijak keunoe jak muprang, jak poh gata neuh, hanjeuet lôn bantu neuh. Lôn ka tuha, hana lé teunaga nyak meutuah. Nabi hana neujaweueb sapeue mi meutuah, hana neujaweueb sapeue. Neucok ija Nabi, neuleueng lé Nabi, neucok bajée dua krek, neucok ija seureuban Teungku, neubalot dalam ija, neupeuduek bak kudok, neuteubiet Nabi mi deungon keumuliaan. Sontak teukeujot Abu Talib. Peue kheun? "Muhammad! Ho taneuk jak? Peue tapeubuet, Muhammad?" "Abu, bah lôn jak mantong, Abu. Kareuna meunyoe treb that lôn sinoe takot ibalek lom awaknyan teuk beungéh keu droeneuh. Awaknyoe hana beungéh keu droeneuh. Awaknyan beungéh keu lôn. Maka meunyoe lôn mantong sinoe, awaknyan akan ijak keunoe ipoh droe-droeneuh. Maka leubeh gét, hai Abu, lôn jak mantong." Buka jeuet cit, ho taneuk jak? Hom lôn jak, ho nyang jeuet, Abu. Neuteubiet Nabi. Teuingat Abu Talib peusan daripada ayah neuh. Yue jagai Muhammad beuleubeh bak tajaga aneuk droe. Teukeujot geuh, "Muhammad! Muhammad neuh balek, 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 Muhammad, balek. Bék neuh. Lôn teuingat peusan kakek gata nyang meurupakan ayah lôn. Gata geuyue jaga, geuyue jaga beugét beuleubeh dari lôn jaga aneuk droe. Maka hai Muhammad, bék tateubiet neuh meutuah eu. Hana lôn teupeu jaweueb bak ayah lôn nyang meurupakan kakek gata. Neuh, meutuah balek neuh." Geubalek Nabi geutanyoe. Tapi enteuk Abu ipoh droeneuh. Bah bipoh! Keuneuk ék na teuga awaknyan, bulée duroh bak gata, nyawöng bak lôn neuh meutuah. Gisa! Teunang Nabi neugisa mi. Rupanya singoh balek lom eungkong bunoe, balek lom. Ijak Abu Talib biet-biet hana neupeuingat Muhammad. Hana peue, hana peue. Hana peue. Hana neupeuingat hana peue. Tapi Abu Talib, uroe nyoe sineulheueh. Neuteubiet Muhammad keunoe. Geupike lé Abu Talib ka, "Peue ineuk poh Muhammad nyoe? Keupeue ka iteubiet Muhammad?" Neuteubiet siat peureulée. "Peue ka neuk poh nyoe?" "Kon, kon poh, neuteubiet lé keunoe siat peunteng that." "Kon meunyoe ka poh nyoe lé ka poh, bék kajak poh neuh keumun lôn." Neuteubiet lé siat, hana poh. "Muhammad, tateubiet neuh nyak siat." Neuteubiet Nabi mi, nyan hinoe neudong Nabi. Hinoe neudong Nabi, hinoe idong si Abu Jahal. Hinoe dong Abu Talib. Abu Talib ka siap nyoe. Pakon geudong hinoe, meunyoe teukeudi itajo Abu Jahal inak poh Nabi, nyang keunan geugrôp gobnyan, geukaleueng. Ka siap nyoe. Peue na peureulée ngon aneuk keumun lôn tapeugah beutajam? Peue peureulée? Mulai ti Abu Jahal. "Muhammad, Hék that ka kamoe mita metode-metode penghentian dakwahmu, tapi tidak berhasil. Lôn tanyong bak gata, Muhammad. Peue beutôi gata adalah nabi dan rasul Allah? Nyan mantong tajaweueb, Muhammad. Neukheun lé Nabi, "Beutôi." "Kalaupun iya engkau seorang nabi, bisa tidak engkau buktikan? Neubuktikan siat bak lôn bahwa droe keuh beutôi nabi dan rasul yang diangkat langsung oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ci buktikan." Geukheun lé Nabi, "Peue bukti peureulée?" "Abu Talib antara nyoe ngon kon, karena gohlom meuiman." Ma ik nyoe. Gak peuingat lé Abu Jahal. "Hai, peugah haba bék meugeureuntah-geureuntah that." "Kon, kon geureuntak Abu Talib. Ilôn ka icah ku, ka hék ku, ata tasot ku, kuat peugah nyoe. Hai Muhammad, bisa dibuktikan? Karena setahu ulôn, dilée sigohlom gata, nabi dan rasul sigohlom gata, semuanya itu dibekali dengan mukjizat oleh Tuhan mereka. Kalaupun iya, engkau ini seorang nabi dan rasul, tentunya engkau juga dibekali dengan mukjizat. Meunyoe gata na mukjizat, buktikan kepada kami." Nabi teungoh neuduek mi meutuah. Neubeudôh Nabi geutanyoe mi, neusolat sunat dua rakaat. Lheueh neuseumbahyang sunat dua rakaat, ternyata Allah tidak tinggal diam. Allah tidak tinggal diam mi meutuah. Hana neuiem Allah. Mi, Allah neuutus malaikat Jibril mi meutuah. Karena tugas malaikat, ingat, "La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun." Geuutuslah malaikat Jibril oleh Allah dengan secepat kilat trok malaikat Jibril. Maka jih bék tahe deungon dakwah. Treun malaikat Jibril tiba-tiba berada di sampingnya Rasulullah. "Assalamualaika ya Rasulullah." Teukeujot Nabi, "Waalaikumsalam Jibril, ada apa?" "Muhammad, boh bék lé, bék ka jeuet nyan, keuneuk mimpi droen." Neupeugah lé malaikat Jibril, "Muhammad, lôn neuutus, neupeurintah lé Allah untuk menyampaikan salam dari Allah. Allah kirim saleuem keu droeneuh Muhammad." "Alhamdulillah," neukheun lé Nabi. "Muhammad," neupeugah lé Allah, "gata bék gundah, gata bék seudeh. Pakon? Karena kejadian yang terjadi uroe nyoe, yoh gohlom geupeujeuet langét dan geupeujeuet bumoe, dan gohlom geupeujeuet barang keupeue, atra nyoe ka na lam iéleumé Allah akan keujadian bak uroe nyoe, tanggai nyoe, jeuem poh nyoe akan keujadian. Nyoe mandum ka meutuléh lam iéleumé Allah." Maka neupeugah lé Allah, "Gata bék goyang, gata bék gundah Muhammad. Apapun yang engkau inginkan, semuanya akan ditunaikan oleh Allah, karena Allah ada besertamu, wahai Muhammad." Tersenyum Nabi geutanyoe, terbaca oleh Abu Talib. Berarti na trok wahyu dari Allah. Seunang Abu Talib. Neukheun lé Nabi, "Peue teuma teuma bukti nyang peureulée droeneuh?" Kheun lé Abu Jahal, "Muhammad, neukalon mi, nyang pat na aneuk batée sineuk, aneuk batée." Abu Talib bingong, "Keupeue aneuk batée?" Tanyong lé Nabi, "Pakon ngon aneuk batée nyan?" "Nyoe aneuk batée nyoe Muhammad, beutimoh bak kayée sibak lam batée nyoe. Ci peugét. Lam batée beutimoh bak kayée. Na cara? Ci peugét." Geukheun lé Abu Talib, "Ulok-ulok that ka keuh. Lam aneuk batée timoh bak kayée, ilôn ateueh tanoh kupula kurma 3 minggu han timoh. Ikah lam batée, maka hana ulée kah?" Kheun lé Abu Jahal, "Abu Talib, droeneuh hana muphom." Kheun Abu Talib, "Peue teuma nyang hana muphom gobnyan? Nyoe mukjizat, mukjizat mengalahkan akal mi. Sesuatu nyang han teumé lé akai memang. Itu namanya mukjizat." Neukheun lé Abu Talib, "Iya, takot hase." Abu Talib geujak bak Nabi geutanyong, "Ya, kiban, ya? Hase neuk?" Gohlom geujaweueb Nabi. Geubalek teuk, geutanyong bak Abu Jahal, "Hai, enteuk meunyoe hase kiban cara?" "Hai, meunyoe hase beutôi, berarti Muhammad beutôi, Nabi, Rasulullah ka beutôi." "Kan beutôi mantong." "Hai, berarti ka beutôi. Meunyoe beutôi, berarti lôn akan kuikot Muhammad." Ban ikheun lé Abu Jahal, "Meunyoe beutôi, Muhammad nyoe Rasul Allah, bisa dia buktikan, yaitu mukjizat, lôn akan lôn ikot Muhammad, akan lôn ikot. Lôn meuiman keu Muhammad dan lôn kembali kepada Islam." Kheun lé Abu Talib, "Nyoe kan harapan, nyak, kiban, hase neuk?" "Insya Allah, Abu." "Ka ci nyak, ci nyak, ci lé." Neukheun lé malaikat Jibril, "Muhammad, bék gundah. Isyarahkan telunjuk jarimu, wahai Muhammad, apapun yang engkau inginkan akan ditunaikan Allah. Neutunyok lé Nabi mi, batée nyan, neutunyok lé Nabi. Keunoe neungieng. Nyang iyup tenda, keunoe neungieng. Nyang dalam tenda cit hana teumé ngieng, sabab hana deuh watée hana. Neutunyok lé Nabi batée nyan mi meutuwah. Neu, neu. Umpama nyang ibeudôh bak kayée teungku watée sibak, Abu Jahal nyang keu gét droeneuh tanyoe meunoe. Jeuet ya ko. Keu kupike hanjeuet. Ka tahe Abu Jahal nyoe. Abu Thalib, kok teunang, kok teunang Abu Thalib, Abu Thalib. Ha, ha, cok, kiban, kiban, kiban. Ya, nyan ék buktikan, pulom, pulom, kiban. Kheun lé Abu Jahal, "Iron bék gabuk that Abu Thalib." "Eh, kiban gabuk? Nyang kon-kon kayue tanyoe ék buktikan, putra. Tamong, blaih Muhammad." "Bék lé, bék lé, na tiga teuk, meunan na tiga je nyan." "Muhammad, nyoe ka itimoh. Berhasil. Beres. Saboh teuk Muhammad, saboh teuk. Nyang bak kayée nyang ka itimoh nyan, cok bak kayée nyan, pasoe bak sot lam batée, batée beuteupeukab bak sot, beulagée sot lom, beubék na keujadian." Geukheun lé Abu Thalib, "Memang bibi hana utak kah. Dari hana kayue peuna. Watée kana kayue culok bak sot. Meunyoe memang kayue culok bak sot bék na sapeue na, phon kon bék kayue, hana keujadian, hana sapeue na, hana meuhék tapi hana payah ngieng-ngieng." Kheun lé Abu Jahal, "Slow. Kiban Muhammad, mampu?" Abu Thalib sibuk nyan. Apa gohlom Islam oh. Ya, kiban, athi ya. Kiban. Insya Allah. Kheun lé malaikat Jibril, "Muhammad, tunyok lom. Jaroe gata tunyok lom." Neutunyok lé Nabi mi. Batée, batée teupeukab bak sot. Di Abu Jahal, "Kok bisa? Kiban cara itamong bak kayée lam batée nyan?" Teungoh tahe-tahe, geupéh teuk lé Abu Thalib. "Kiban, kiban! Nya, cok! Peue ka mayang? Nyan, sinoe siap, tamong blaih Muhammad. Bék le that kapeugah haba kah. Meuhana pri-pri kajak keunoe tapi. Nyoe ka ék buktikan kan? Beutôi Muhammad lôn Rasulullah kan? Ha, tamong, tamong!" Abu Jahal meuteungieng teuk. Kheun lé Abu Jahal, "Ka kupatéh. Ka kupatéh. Nyan, Muhammad. Mantap. Tapi surot juju, surot juju jih. Mantap." Kheun lé Abu Thalib, "Nyan ho ka surot nyan, ho ka surot nyan." Abu Kok jih, "Mantap lah, mantap." "Kon nyan ho ka surot." Iputa keu Abu Thalib, wah, iplueng cukôp teugak. Geukheun lé Abu Thalib, "Hai, ho kajak ilée nyan?" "Ka kupatéh Abu Thalib beuh, ka kupatéh. Ubena na tukang sihé di kota Meukah, i Muhammad leumboi sa nyan. Na kuraja ureuëng." Watée hana ilakée beuna, watée ék jibuktikan itudoh gob tukang sihé. Peue nyang keuneuk peugah mi meutuwah? Nyoe meunoe cuntoh. Ureuëng meunyoe ka geustempel maté até lé Allah, dét nan ka neupeudeuh kuasa Allah lewat mukjizat para nabi yang menyampaikan risalah Allah, teutap até ka teutôp, hai patéh. Maka jelas dalam Al-Quran, Allah jelas that neupeugah, "Innalladzina kafaru," bahwa sesungguhnya orang-orang kafir itu, "sawaun alaihim," sama saja bagi mereka, "a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun." Apakah datang kebenaran bagi mereka, datang pernyataan jelas nampak di hadapan mata mereka, namun itu bukan menjadi alasan bagi mereka. "Sawaun alaihim," sama saja bagi mereka, yang mereka la yu'minun, tidak akan beriman kepada Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe meunoe bahaya mi. Maka até meunyoe ka geustempel maté, khatamallahu ala qulubihim, nyoe ka bahaya. Até ka bahaya nunggu meunyoe ka maté. Han lé teurimong keubeunaran. Makanya umi nyang meutuwah nyang berbahagia, sama geutanyoe mandum ayah bak malam nyoe, tajagalah até geutanyoe. Yang pertama, dari apa yang kita konsumsi, bék roh makanan hareuem. Karena pajan penyesalan itu akan datang ketika maté. Watée maté teungoh barô menyesal mi. Dalam Al-Quran jelas, "Alhakumut takasur." Bermegah-megahlah kalian di alam dunia, hatta zurtumul maqabir. Ketika sampai kepada pintu kubur, nantinya kalian baru akan timbul rasa penyesalan yang luar biasa. Ureuëng syiek nyang tuha nyang berbahagia. Uroe nyoe mi, itanyoe pi bak taingat-ingat, alah dak teukeudi maté Samadiyah ka na i gampông, ka nyan teuingat droeneuh. Hai Samadiyah gampông droeneuh, pane ék teupajoh. Atra na lé namiet muda nyoe teuk rayeuk jih deungoe-deungoe meunan Samadiyah, ikot-ikot julom. Malah teungoh na tamah sidroe teuk, meutamah nyang tuha maté, meutamah nyang keu turun-temurun tanyoe. Samadiyah i gampông. Itanyoe peureulée uroe nyoe aneuëk droe teuh. beuék ditunaikan fardu kifayah ketika tanyoe meuninggai. Apakah dari segi seumanoe, apa dari segi peukafan, seumbahyang, keudeh tueng peutreun lam kubu, peutalkin ideh bak kubu Teungku meutuah. Nyoe nyang peureulée bak aneuëk droe. Tanyoe gadoh taandalkan na ureuëng gampông. Ék tapajoh ata ureuëng gampông, hadang hak ék payah tapajoh Teungku. Contoh, na ureuëng meuninggai bunoe seupôt sidroe. Malam nyoe geupeugah peungumuman di gampông. Peungumuman nyoe bak masyarakat lôn ka jeuet neuteubiet, ka jeuet tajak samadiyah bak malam sa. Teubiet ureuëng mandum. Bak geupreh-preh Teungku Imum treb that. Awak nyoe preh-preh binéh jalan. Sakét ié Teungku takat jih binéh jalan nyan. Teumpat rhah tan Teungku, itampa kiri kanan dua goe, culok beutôi teuh. Ié nyan. Keu lheueh nyoe, ya hai, pa ka siap Teungku Imum, beurangkat. Ék ju honda, ié tan rhah nyoe. Beurangkat ju keudeh bak samadiyah gob. Na ureuëng geuteubiet i rumoh, geudeungoe peungumuman meunoe. Geukheun bak peurumoh geuh, "Hana paih sagai makanan, oh rumpun kok masen hana can. Pakon kujak bak samadiyah meunan ideh na surée teuceurah." Awai geurancang kok nyang ideh empeuen, payah kan geujak samadiyah geumita empeuen keudeh. Na nyan. Jak ju ramé-ramé keudeh. Trok bak rumoh duka, engka geusambot lé Teungku. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Langkah, langkah. Tamong dalam." Nyan watée tamong kok grong-grong ureuëng Teungku, kok grong-grong. Meu'ah mi. Watée geuduek Teungku Imum noe, kon gét that geuduek Teungku Imum. Ka jeuet tameulheueh, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Sama-sama geutanyoe kirim samadiyah kepada almarhum nyang ka geuwoe bak Allah atas nama empan. Ureuëng meujangak-jangak keunan. Teungku Imum kan geusetel ila hadratin lé phon. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ila hadratin Nabi sallallahu Muhammad Mustafa Rasulullah sallallahu. Ikheun lé awak deuk bunoe, bék treb that, meulayeue ju, meulayeue ju. Treb that. Dang dilée, "Waridwanil Fatihah." Nyang ubé raya tu pun beutih. Ubé raya tu. "Warahmatullahi, a'udzubillahi minas." Phon tabab. Alian mulai ju. Geungieng pintoe teuh, ibeuet tabak lé tateuk. Nyang ka mulai nyan. Karena pruet deuk, kan ya samadiyah, nyang campeuen. Mulailah Teungku Imum, "Astaghfirullahalazim min kulli dzambin azim, awwalan wa akhiran wa zahiran wa batina. Ya Ghafur, ya Rahim, nastaghfirullah." Kalimat aleh ipoh sin ateueh baréh as, ta ipoh ghin, astaghfirullah. Jelas, ata Teungku Imum baca tapi. Awak nyoe pui takat. Ilôn ka lôn deungoe di rumoh di jeuet beurah. Ka lôn deungoe. Astaghfirullahaladzim min kulli dzambin alim. Kitinga ku putra kai pajoh nyoe. Karena niet kan ya samadiyah, meurunoe cit tan, meurunoe cit kata. Peureulée keuempeuen nyoe takan. Mulai di dia meururun, watée baca kulhu, ya Allah. Jeuet tabayang ju manyét ideh ka keunong gilho bak malaikat, ka jadi. Phon tagai. Taqabbalallahu minna wa minkum. Minna wa minkum taqabbalallah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nyata Teungku Imum baca. Awak nyoe pui baca. Igah nunggu ipet mata-mata. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Mingku pui takat. Mingku. Mingkul huwallahu ahadu, Allahu samadu, lam yalidu wa lam yuladu wa lam yakulu. Du mandum itakat jih, du jih. Mai tandrom sikrek nan. Ipet mata-mata meukuboh ié babah nyoe. Ha, itakat ju ngon lôn. Geupike lé Teungku Imum, ya Allah. Peue kai pajoh nyoe dum nyoe. Nyan abéh mata-mata Teungku watée bak sini deungoe ke? Watée trok bak baca doa di tiga tu, baru. Tapi na si Teungku. Na Teungku Imum, teuh geubaca doa gadôh su Teungku. Bak teumpat laén raya su Teungku Imum nyan, bak baca doa toh gadôh su. Aléh pakon hana teupeue lôn. A'udzubillahi mazid. Au. Na, na, meunyoe hana tahu peugah. Hana teupeue peue tapeugah. Sultanik nyang ka taujong kita teupeue nyoe. Lé hana teupeue. Ladôm na model-model ilmu-ilmu meunan, aléh ie geudeungoe lé gob, aléh memang hanjeuet geuba geuteubiet u luwa, aléh malée geudeungoe gob tukot salah, nyan pih hana teupeue dia. Aléh memang talo lam kawan. Mulai dia kan. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwaffi ni'amahu wa yukafi mazidah. Nyan ureueng deuk bunoe peue peugah droen. Keupeue lagèe jak setel doa, kan geutakak bak nyang peureulèe-peureulèe ju. Ikèe nyang ikuteun lé ka deuk that, nyang kiban cara, mampu kupèh meja ju likèe kiban cara. Hai lé geuteun memang ka deuk that. Teungku Imum dan geumeuraon ilèe. Allahumma ja'al sawaba ma qara'nahu wa barakatan. Geukarak abéh nyang geukeurok abéh nyang Teungku Imum nyan. Wa sallainahu ala nabika Muhammadin sallallahu alaihi. Awak kheun amin ku bunoe patéh lôn. Alah, Teungku Imum kan pabéh ju keudeh. Hai lé kèe Teungku Imum, peue lé trép. Ladôm Teungku Imum na cit model Teungku. Bak Samadiyah, trok bak doa peutrön aneuk miet na geuteumé nan. Pajan habéh doa? Igob ka sakét igoe, Teungku. Ka nyang peureulèe-peureulèe lah mantong. Allahumma ja'al qabrahu raudhatan min riyadil jinan. Allahumma ghfir lahu. Allahumma, peue kheun, fir laha, atau peue kheun, Allahumma la tahrimna ajrahu. Nyang peunteng-peunteng mantong lah. Nyan hana teuhot juga meuraon troh keudeh, salatanna wa siyamanna wa ruku'anna wa, manyét pane na rukuk lé deh. Macam dum doa droe ku. Nyang peunteng-peunteng mantong, to the point kabeh kan. Sayang ureueng deuk. Ka. Nyan abéh juju tu bunoe patéh nyoe. Ureueng kheun amin geuh haba nyan. Amin. Amin. Geukheun lé ureueng po rumoh, peue na meutamah malam sa malam singoh ka lheueh gét hi-hi keuneuk meuninggai mandum geusang nyoe. Tapi na Teungku, ha? Tapi hana peue na anggap sepele, daerah lôn ideh, daerah lôn, ha? Kok carông-carông ka ureueng Teungku. Laba tajak jok aneuk miet bak dayah. Meuninggai ayah hai. Aneuk miet nyoe meuninggai ayah hai kan. Jak Samadiyah u rumoh jih. Enteuk ka na ucapan terima kasih, ibeudôh aneuk miet nyoe, ijih iwoe dayah. Bèk salah lhèe glah limong ka lhèe glah tujoh. Ibeudôh jih ucapan terima kasih, nyoe hinoe cukôp kan jai Teungku. Maka jih beujeuet keu peulajaran nyoe. Ha? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pujoe keu Allah, seulaweuet keu Rasulullah. Dan nyang kamoe muliakan yaitu gurèe kamoe nyang pimpin Samadiyah. Terima kasih mandum teungku-teungku nyang ka berhadir, kalian seudeukahkan doa. Walaupun Samadiyah, tahlil nyang ka neubaca tanyoe bak lôn deungoe hana pat pakèk meusikrek. Ka cukôp meuramah ék nyan. Itanyoe ban lheueh tasamadiyah, ucapan terima kasih nyoe model nyoe. Mandum na lôn simak, berarti hana pat tapakèk meusikrek. Tapi hana upeue cit, ka ata ka neumeulangkah keunoe kan? Ka lheueh neusamadiyah, bèk neuwoe soh, ipat nyang ka na kamoe seudia ipat neupajoh. Lheueh neupajoh ka jeuet woe. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meusidroe ureueng hai jeuet beudôh Teungku. Oh, ayo, kami cukée-cukée ju. Iban cara, han kujeuet pajoh sikée. Pakon? Pane dijeuet pajoh meusikrek hana roh beurah tanyoe. Nyan na keujadian, maka hati-hati. Kheun lé ureueng nyoe, ikée meunyoe kuteupue nyan model aneuk maté kée han kujak Samadiyah keunoe. Pakon? Lheueh tasamadiyah hana roh ipeugah. Hai memang hana roh kiban neupeurôh. Sabab hana meurunoe, tanyoe hana meurunoe. Watèe ipeugah pengumuman meunasah, nyoe masyarakat, aneuk muda ka neujak-neujak. Nyoe geutanyoe tameurunoe, yaitu masalah tajhiz mayit. Malam nyoe, alian tameurunoe Samadiyah. Meupakon dan ikira barang hana penting. Meuseumanoe manyét, itu kan ada latihan di meunasah-meunasah. Hana peureumeun. Masalah Samadiyah maka turun-temurun, ummi lôn nyang meutuwah nyang berbahagia, ingatlah. Ya, ancaman di alam barzakh itu luar biasa, Umi. Bèk neupike barang nyang sepele, Ayah. Mi, neubi gambaran lé alim ulama bagaimana kejadian barzakh. Kon mudah. Maka di alam barzakh, Mi, malam nyoe geutanyoe taéh mantong lakoe di sampéng. Nyang lakoe mantong peurumoh di sampéng. Maka watèe taéh malam nyoe, mantong bajèe, mantong ie luweue, mantong supré, mandum mantong. Maté nan teuoh gambaran, Mi. Maté, Ayah. Maté lagèe tameulumpoe, Mi, saban. Bacut kureueng. Watèe tameulumpoe geutanyoe, na pernah teuingat neumeulumpoe rhot ateueh toko, rhot cong bak kayèe, tapet mata, ban tableuet ateueh kasô. Tajak bak jalan raya, ipupok, tapet mata, ka teukasu. Nyang keu lagée keujadian lam lumpo nyan. Maka neupeugah lé alim ulama mi, teungoh ta-éh-éh. Talumpo tu, peue talumpo, tanyoe meuninggai. Tameulakée mi nyang hadir bak malam nyoe beupanyang umu kan, tanyoe bi beureukat umu lé Allah Subhanahu Wa Taala. Watée talumpo nyan, ta-eu jasad geutanyoe teungoh iklik lé keuluwarga. Nyoe gambaran maté mi, gambaran maté. Teungoh iklik lé keuluwarga mandum kan. Ka meuninggai droe ku. Ka geuklik aneuëk-aneuëk keuluwarga lôn ka geuklik mandum. Tapi tateupeue tanyoe teungoh tameulumpo nyoe. Biasa jih meunan teungoh tameulumpo tateupeue tanyoe. Hana treb trok ureuëng gampông ka meutamah ramé jôh-jôh. Tanyoe ka goyang nyoe. Sang gée biet-biet goe sang. Nyan terpikir mi, tersirat lam até. Gée biet-biet goe sang. Ho treb trok Teungku Imum. Ikheun bak keuluwarga, kita segerakanlah memandikan jenazah nyoe. Karena ureuëng meuninggai ilakée kubu. Beudôh ureuëng geubeuet mandum, jak teumanoe. Nyan ka meulé iyo. Tanyoe nyang nonton ka meulé iyo. Ka geumé. Nyan hinan troh seuruan dari langét mi. Ka hék that ka cén-cén meureuka, dub nan ka meuseunang-seunang ateueh ureuëng donya, nyoe uroe nyoe ka kalon. Beureuka jeuet ka manoe keudroe ka troh masa kah seumanoe uroe nyoe. Nyan hinan teumeulé teumakot lom mi. Lheueh seumanoe nyan, adeueb nyoe, adeueb. Ba bak teumpat balot ija kafan. Troh seuruan lom dari langét. Nyang beureuka pakaian ka pakai keudroe keuh, ka cop keudroe, ka bloe keudroe, ka sôk keudroe, nyoe uroe nyoe gob peusôk, ka troh masa beuh. Meutamah lom yo teuh. Lheueh geupeugafan, mé bak teumpat salat. Teungoh geusalat, nyoe keuh nyoe seuruan beureuka. Sasabe na tieb beungoh, tieb siot uroe, seupôt, mugreb, teungoh malam, kalian mendengar suara azan untuk melakukan salat, ha, ka keubah-keubah seumayang nyoe trok uroe nyoe kah disembahyangkan. Inilah masanya. Nyan hina abéh yo teumi. Takalon teuk tanyoe aneuëk teupat na roh lam seumbayang. Nyoe hinoe seudeh that jeunazah. Takalon kadang-kadang aneuëk droe hana roh bak seuh salat jeunazah. Nyoe keuh hinoe mi meutuwah peunyesalan nyang peurtama bagi roh. Watée kalon aneuëk droe hana roh dalam proses, itu fardu kifayah keupada mak dan ayah. Ummi, nyang bak watée nyan lheueh seumbayang geubri ceuramah. Lam até tanyoe, pakon han balek lé bak thot nyoe. Tapet-pet, han balek gob bak thot. Teumakot teuju-aju, geucok manyét nyoe geuba keudeh bak kubu mi. Watée meupeutreun lam kubu, ka mulai nyan. Ka mulai histeris. Ho teuh mai, ho teuh mai. Meunyoe suami, meunyoe peurumoh, "Ho ayah, ayah!" Ka mulai teumakot, ka mulai geuseubée ngon tanoh. Abéh geuseubée ngon tanoh teungku, geusiram ngon ié lé gurée, geupeuthé bak jeunazah. Nyang inan geukeumbalikan lé Allah akan ruh. Watée geukeumbalikan lé Allah akan ruh bak jasad geutanyoe mi, mulailah tathée. Phon taraba peue? Bajée lôn ho. Pakon ilôn hana iluweue? Pakon bajée nyoe kupakai ilôn? Supré ho, kaso ho, ho ngon, ho peurumoh lôn. Adapun aneuëk nyang gohlom kawen, hinan barô tathée mi. Mama, ayah, mak, nyan teumakot mi meutuwah ayah nyang luar biasa mi dalam alam barzakh. Soe nyang tahôi hana seuleusoe seuôt, barô teuingat hana soe laén, hana teumpat laén talakée tulông, maka geutanyoe akan meumanggil Sang Khalik bak watée nyan. Allah! Ya Allah, neubantu lôn, ya Allah! Kembalikan, ya Allah, saya ke alam dunia. Berikan, ya Allah, kesempatan. Tapi tanyoe hana akan meuulang mi. Inilah gambaran kematian. Bék itanyoe lalée teuh bak tanikmati lumpo, tapike na meugisa, meunyoe hana lé paki. Maka jangan sia-siakan kesempatan mi meutuwah ayah nyang berbahagia. Barô meucom bée tanoh, ho nyang tageue tanoh mi meutuwah. Nyoe hinoe barô tamoe-moe bak eu, soe tahôi mi. Maka ingatlah, ingatlah kematian mi meutuwah. Ureuëng nyang kayém ingat keu maté, geuduek geutafakur, berpikir bagaimana nantinya ketika di alam barzakh, bak soe talakée tulông, maka perlu perbekalan. Mandum peureulée beukal dan woe bak Allah Subhanahu Wa Taala. Karena tantangan pertama yang akan dihadapi oleh mayit, itulah alam barzakh. Yatsba'ul mayit salasatun, neupeugah lé Nabi. Nyang seutôt manyét lhée peukara, umi dan ayah. Nyang seutôt manyét tiga peukara. Nyang peurtama, ahluhu wa maluhu wa amaluhu. Keluarga, harta, dan amal. Ahluhu wa maluhu wa amaluhu. Tiga perkara. Fayarji isnani, kata Nabi. Lheueh seutôt lhée boh perkara keudeh u alam barzakh, kembalinya dua perkara. Lheueh teutot lhée, dua boh peukara woe. Peue teuma? Ahluhu wa maluhu. Harta dan keluarga akan kembali. Yang kekal, wa yabqa wahidun. Yang kekal itu cuman satu. Wa yabqa amaluhu. Yang kekal cuman amalnya saja. Tok amal geutanyoe mi. Maka, uroe nyoe bék tasia-siakan kesempatan mi. Mantong banyak peluang untuk kita meraih, memperoleh akan amal-amal kebajikan yang nantinya amal nyoe keuh yang menjadi teman setia kita di alam barzakh. Umi yang meutuah, ayah yang berbahagia, droeneuh selaku ureueng inong mi, jaga ketaatan suami dalam rumoh tangga. Bék neuhardik, bék neukeluarkan kata-kata cacian dan hinaan. Leubeh-leubeh mi, geutanyoe memperingati hari kelahiran Nabi, mengenang bagaimana sikap Nabi dengan istri-istrinya. Hana pernah gasa mi. Inilah keuneuk cok contoh suri tauladan sebagaimana yang disebutkan dalam Al-Quran, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Maka contoh suri tauladan yang baik itu ada pada diri Rasulullah. Mi meutuwah, takheun geutanyoe sempit rezeki dalam keluarga, tapi droeneuh beuharmonis dengan suami. Neukalon saboh kisah mi, yaitu Syekh Sibaweh. Syekh Sibaweh ka teulat neumeukawen mi. Tapi jareueng, meuah, jareueng bersama istri jareueng. Pakon? Karena Syekh Sibaweh uroe bak kitab, malam bak kitab, teungoh malam bak kitab, sehingga maka geutanyoe nyang jeuet keu peurumoh teungku beuh, meuah. Tanyoe nyang jeuet keu peurumoh pimpinan dayah, jeuet keu peurumoh mubalek, jeuet keu rumoh gurée-gurée seumeubeuet, nyoe beuluwah that até neuh, neumaklum keuadaan suami droeneuh hék dalam menyebarkan agama Allah, geumulang kitab untuk geujak peugah agama Allah, droeneuh beuneumaklum. Karena buet lakoe droeneuh adalah buet nyang paleng mulia dalam pandangan Allah. Walaupun kureueng watée keu droeneuh, beuridha droeneuh, bék desya lakoe neuh. Lakoe neuh geujak peugah agama, geujak peugah syariat Islam nyoe adalah nyoe geusambong peujuangan Nabi. Maka tanyoe ureueng inong beurayeuk keusabaran. Neukalon lagée keuhidupan Syekh Sibaweh. Syekh Sibaweh adalah seorang ilmu nahu yang luar biasa. Ahli nahu, ya. Sehingga Umi, kesibukan beliau dalam geukalon-kalon kitab memancing amarah seorang istri. Peurumoh nyang beungéh, beungéh. Saboh malam, teungoh lalée-lalée geumeurunoe kitab, geudong peurumoh bak pintoe. Lalée nyang kitab, pulik-pulik kitab inoe bu na. Nyoe tan soe pulik. Gadoh ngon kitab. Geujaweueb kok sopan. "Insya Allah, ureueng inong lôn, neubi watée keu lôn siat, lôn meuleuzat ngon kitab." Demikian ulama mi. Ulama dit meuah, ya. Dit geumeuleumak ngon peurumoh geuh, karena leumak that kitab. Maka lé ureueng inong Syekh Sibaweh nyoe, iteumé tamong Iblih. Ureueng inong mi, ateueh nama ka emosi, nyan raut wajah ureueng inong dikuasai lé syaitan. Nyang meunan pengakuan syaitan untuk jikompor, jipeuseuuem lakoe. Meunyoe lakoe han sép tameng, nyang keu rhot keu taleuek, nyang keu gara-gara nyoe dum. Nyoe, neukalon meuah, ya. Peurumoh Ustaz Abdul Somad, ya, dan peurumoh gurée-gurée nyang laén na cit. Ha, ék theun. Meuteuoh teuga pakat shopping, maka jih ureueng inong kok teupeungaruh ngon media sosial nyoe. Bak ngon-ngon, ipeugah lé ngon, "Ilôn malu kuat beulanja ngon lakoe ku bunoe kujak ngon aneuk ku bak Suzuya na abéh péng 15 juta." Tanyoe gaji lakoe 500 ribée. Tiep sabe pu teuk, tawoe tak seup teuk lakoe, cre nyang ka hana peurusan. Hana peureulée gabong-gabong media sosial ta-upload uroe nyoe keugiatan, hana peureulée deungoe. Ka jeuet bagi ureueng, karena na peunyakét nyoe. Peunyakét ainon, ainon, peunyakét mata, watée kalon keutajaman nyan keunong peunyakét. Makanya bék sigoe-goe na-upload foto keluarga di media sosial. Ya, bék deungoe. Ikalon gob nyang ngieng kon mandum seunang, bukan semua akan menaburkan doa. Igob hana seunang, iri. Watée ikalon lé gob deungoe. Oh, manggawa da gob. Sabab iri nyan dikang barangkapat jih iduek, barangkapat jih iduek iri. Iri dengki nyan lam até nyan cukup hék bak tasut ngon dua. Bék ilée lam kalangan masyarakat biasa, lam kalangan ureueng meukupiah deungoe, meunyoe lam tasawuf geupeugah kok hék tasut. Dengki. Hék that tasut, meunyoe ka iduek bak até teungku, nyoe kok hék tasut dengki deungoe. Sabab ureueng bom. Jameun dilée na pernah keujadian deungoe, jameun. Keunong yaitu kepada seorang gurée geutanyoe, Walid Tualang Cut, mungkin teuingat droeneuh. Nyang neuturi lé ureueng droeneuh Teungku Wahid. Teungku Wahid nyang pidato-pidato nyang dakwah nyan, teuingat nyoe kan? Jameun ka lheueh keunong bak gobnyan teungku. Nyan dengki duek bak até teungku. Sampai ihôi gobnyan ineuk sidang teungku. Gara-gara terpleset haba watée lam dakwah, ibeudôh teungku laén teungku. Pakon? Dengki. Sabab gobnyan full jadwal teungku, jai jadwal teungku Wahid watée nyan. Hana seunang teungku laén. Pakon gobnyan mandum iundang jadwal. Nyoe keu banjar icari-cari kesalahan. Ijatuhkan beliau, ijatuhkan. Nyan dum dengki meunyoe iduek bak teungku. Sampai dudoe hana jadeh sidang teungku meutuah. Nyang ban, biôh hanjeuet salah meunyoe bak teungku nyang ipupék. Kok brat hayeue ka dengki bak teungku nyoe. Hati-hati dah. Maka ureuëng syekh berbahagia, itamong iblih. Itamong iblih. Kheun bak syekh, bak peurumoh Syekh Sibaweh. Oh, nyoe kan. Ka tuntut hak kah bak lakoe ku. Beudôh ureuëng inong Syekh Sibaweh, mikheun teuh barang kapu. Ka lalée ngon kitab ni, bék neumeukawen ngon lôn, jameun neumeukawen kitab mantong. Hebat that kitab ngon droeneuh, lôn hana soe pakoe lé, gadôh neupakoe kitab pulan puléh, Syekh Sibaweh hana soe sapeue. So, tiep-tiep beungoh suboh nyan geuba kitab dua boh gak seumeubeuet. Bak meuseujid jih, bak meuseujid jiôh-jiôh di gak seumeubeuet tu. Geucok keuseumpatan, teupeungaroh buet iblih, inong Syekh Sibaweh. Icok ubena kitab Syekh Sibaweh iba keudeh u likot, gui plé minyeuk meuitot. Itot beungéh that keu kitab. Karena gara-gara kitab hana geupeureumeun lé gobnyan. Nyoe maka peringatan, ya, kepada peurumoh-peurumoh teungku, peurumoh pimpinan dayah, kalian itu harus banyak lebih sabar. Bagaimana perjuangan suami kalian? Nyoe ingat, bék sampai neujak cok tindakan nyang kon-kon urusan. Ha? Nyoe kegiatan lakoe droeneuh meurumpok rahmat dari Allah, meurumpok kebahagiaan droeneuh hai peurumoh-peurumoh mubalek, peurumoh teungku, peurumoh ustaz. Geubri rahmat lé Allah, bék ya neuh. Hana bék, hana meuteumé watée keu droeneuh, dek na rahmat laén geuplé lé Allah, geujaga keuluwarga droeneuh lé Allah. Ureuëng syiek lôn, abéh kitab Syekh Sibaweh geuteun, meusaboh hana tinggai. Watée geuwoe Syekh Sibaweh geukalon apui ubé raya, geupeutoe teungku, deuh geukalon karangan-karangan beliau ka abéh tutong teungku meutuah. Geusuet, geupéh-péh apui nyan, geututong jaroe-jaroe geuh, sambilan geukheun, "La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, ya Allah. Abéh iéleumé lôn, ya Allah, abéh iéleumé lôn." Neucok abéh tutong mandum teungku. Nyang na sisa trok ata bak jaroe geuh dua boh nyan. Geutamong teungku, peurumoh teungoh geuduek ateueh kursi, geukheun lé Syekh Sibaweh, "Mulai uroe nyoe gata lôn taleuek deungon hana jumlah taleuek teungku meutuah, abéh. Hanjeuet pakék peurumoh model meunoe, beungéh keu agama Allah. Wajar suami geutanyoe sibuk dengan ilmu pengetahuan agama, tapi bék mengundang kemarahan kita istri." Bagaimana sibuknya Rasulullah? Walau tetap geupeuluweueng watée keu peurumoh, tapi hana treb, nyan beuneumaklum. Meunyoe lagu-lagu nyak syeh, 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 nyoe beutreb-treb iron, nyak peugah nyoe kiban di gampông pulen, kiban ngon pa nyoe ngon pa haji. Nyan timbul kemarahan barô. Hana peureulée, nyang hana peureulée bék bahas. Peue nyang peureulée bahas, seuleusai masalah ka jeuet. Lakoe jak bak buet droe. Iron neupie pat bak dapu kok jai buet, seumeurah pat na, rab pingan kok jai mantong kegiatan laén. Hana peureulée ngon sabe pu sampai karu. Nyoe tolong dijaga. Umi yang meutuah, ayah yang berbahagia, ingatlah bahwa kehidupan akan berujung kepada kematian. Mudah-mudahan nantinya di penghujung kehidupan geutanyoe beumeuteumé ucap dua kalimah syahadah. Umi yang meutuah, tameulakée bak Allah, "Ya Allah, lagée nyoe meusapat kamoe bak malam nyoe, ya Allah, beulagée nyoe neupeusapat lagi kamoe singoh di yaumil qiyamah. Ya Allah, kamoe teubiet bak malam nyoe dikarenakan kecintaan kami kepada kekasih-Mu, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, neupeusaboh kamoe singoh, neupeusapat kamoe, ya Allah. Ya, neupeuturi kamoe, neupeutunyok kamoe bak Nabi, ya Allah, supaya neutueng kamoe lé Nabi, neubi syafaat Droeneuh nyan, neubi idhin, ya Allah, kepada kamoe bak malam nyoe beumeusapat dalam syurga Droeneuh bersama kekasih-Mu Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Terima kasih ulôn tuan ucapkan kepada seluruh hadirin, mi dan ayah yang sudi neudeungoe dakwah hingga dengan selesai. Mudah-mudahan di setiap penyampaian Allah melimpahkan taufik, hikmah dan hidayah, juga manfaat terutama kepada ulôn tuan yang menyampaikan. Kiranya adalah manfaat kepada seluruh hadirin yang mendengarkan. Ketika dalam penyampaian terdapat kekurangan, kejanggalan ataupun gasa narit ulôn tuan dalam penyampaian, kepada seluruh hadirin yang mendengarkan lôn tuan lakée maah, beurayeuk that-that maah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.